dingin ama phat hung khat pe hon in, midang kipe lou u jeh chun, ahi thei ahile, taona hi, nampi a dinga taona hi jeh in, taona hi i focus deu uva pha am kati e na. Hia chu, nang le kei kahung hi taona ngaicha hung kai chu. Pakai angsunga taona ngaicha hung hi jeh uva chu, taona hi, i tao phat teng le, aphun a kipat a kilhanna tao u te, i ti a le. Kilhanna a jong chu gamtin gamtang pha jong in jing in. Taona pi bang suhtoh deu pha kasa in. Kilhanna i phat teng le, Pakai san thei doh le, leiset polam lunggel ngaito nei nei ho chu. Ei suboi thei lou umna dinga chu i tao le kichai ding. Ateng le, tunin, lamkai ho a dingin tao u te, i lamkai a dinga chu i tao le kichai ding. Chukit le, golhang ho a dingin tao u te, golhang ho a dinga i tao le kichai ding. Chukit le, lhagao mangthai ho huhdoh ding tao te, lhagao mangthai huhdoh na kitao diu chu. Taona item khat na chu, abon chikei ho phat teng le, i taona hi, ipi ham, bih nei na hung um thei ji poi na. Hia chu i taona kicheh cheh in Pathen Bible in jong, na seisa chu vel sei hi na ti e. Hia chu Bible a i seisa sa taona sei a kisei sei teu chu, eima dinga lelna bep ahi in. Hia chu Pakai angsunga hi, tahsanna nei tai taopa chu Pathen a nei hi. Thucheng ajat jat i sei a, gamtin vannoi leiset pumpi vel pon jong le, eima a chu tahsanna um lou le Pathen a san ding lou hi. Cheng khat cheng ni na sei a, na tahsanna pa a chu Pathen in na taona chu san ding bou ve. Hia chu tunia jong taona bih nei ta, taona item a nomtah in na che diu hin tin, ipi jong le tuin Pakai vahchoi la khat, nomtah in na sao tin, dingin sao tin, i sah jou jou teng le, eima chang cheh Pakai angsunga kilhan thei lai na nei uva le, phai na che diu tai. Tun. Pakai vahchoi nan kin lai san le. Hallelujah. kiga jing in, hoitah a kamu kha ngai lou. MCI 2025 tahsa damsel. EPUC na bonchauvin sunpha. Sunpha i Pakai Pathen thangvah in umhen lang. Kei jong chulai a Pakai vahchoi la sa thei dinga Pathen in damna eipeh jeh in Pa Pathen kahin thangvah e. Pakai vahchoina dingin thokitna ti chun sa e. Mitcho ho, mitcho talou ding, vangam a imel ho hoi thei ding dan, vangam lhangai la isah jal le ama jal le Pathen thangvah uve. Tua hi taona item ina lut diu ahin, ka gang Peter in taona item chu aman khat alah nom am, ni lah nom am, ama phat la dingin ina kou tauve. Amasapen pen in, Nampi Pathen in eikouna o kilahna mun, ENFPI muna, Pakai Pathen in eisapeh diu diuva, nampi maicham, taona maicham neiluisah hih ding tia eisapeh diu diuva, tuni chana taona maicham neisuvah ding thei a, damna eipeuva, phat pha eipeu, i Pau Pathen thangvah in umtahen. Pakai aphai kati le, eiho ding tiu to. Tua tao khom ho, ding ti le Pakai aphai. To thap jouse le Pakai aphai. Pakai aphai. Phat jousen. Kipa ume. Tavang phai a kapa te ka mu le. Tingkah chan in Pakai phai, tingkah phai. Ama hun jang nun nun. Pathen in apasa sim sei ngai he. Ama ka chon te ama la lam chim tu. Yo ni sei ve. Tu la la kan kikhen va pat tu ni den chana vannoi leiset mi na mu thei le. Mi da thina ha mun lo ni ta. Chang le tamo ve sa hostel a kipu jan ni ta. Ya lam dam I tao khom thei a chu. I ho ding Pakai phai, kai sa. Pakai phatna sam ding thei a. Pathen in damna eipeh a man tamin, avel in Pathen in thangvah in umtahen. Amen. Tuni nikho hi, taona, item ka sei masana, thu ka hon ka sei masana. Tu chung chuan nampi kong lo, Ang kisei a patna hi. Nampi sung uva hi tahsan dan hi ang ti kasei doh nom. Akisei a patna, atah mong tahsan jet ta tuni chan in chon uva tahsan jan nom. Ana tah tong khat uva mi na sei dai ta nung chon nom. Abang in tah jong tahsan lou, ahivang jan nom jan lou lou. In, dem a, dem a, tin le ha tho a, dem kicha dem a, video kisan so, riva dem lou. Abang hin nai le, thi kin cha, ipi mo mo sa, tuphon, tuphon, tuphon ka nga la la, TV nga la la mo la. Ya, abang te la ke pat pat na. Kei vang chu ka lungnia, ka ngaiya pat a chu, amaho hin, Pathen in athil manchah a hi ka mang lou pi. Le, Pathen kamchang o, mong mong ti pa chu, approve ka bol a, adih chat le ta ka sa. Ani, Israel te aho, a Pathen, alen pen chu Pathen in, an ka le sam ka mai va hi. Pathen in ama dei di ho da ka sei sa. Ka chu Pathen na toh thil kidang. Ahe thil no khun, ko pu pa ho ta, boss la ho ta. Het lou dan. Bai thil ni ho loi, thil lo ni thil lo, bai lo si. Ni mai a ko na, kiche ta, i nam da thil na. Abana, kei hi, lenglen tah kahi, kahung dinga lom lou, hung jong kahung nom lou, na Pathen un, kanup le kada kibang na, imat tama, eva hi, isei sa, ai thu isei sa na. Hintin Pathen nahou, navangphat hi, kikhen tel tu na. Amen. Hintin Pathen hi, Ama vang thil a Pathen ti, oh, kiche ta, ta mi khan ta, ta la. Milai nu hoi lai ta chan ding mo. Ya chu Bible thil mo, Genesis a pan thu pon ding, sim dong na mu lou ding. Aya chu theology a pang lou. A pha pha na Pathen kipon le. A pan ding le, Bible sa, ne tari thum le ram le ti ki di le ki lo chen la. Ahivanga, ati ki lo Pathen, advance a isei pi chu la. Robert Mangcha, Phaiya mite khu koudoh uvin ram le ti chu la. Vei tampi sei nunga, election chin khang jang ta sa jang tung ko, an ko te ho sei a. Tulai ta, chilai a, i ga lum dan. Ga lum a, khong sa jang pa le. Leiset kichai ta ding. Na, Noah khang lai, Noah kong sui a, kong kisui ke na ti. Tulai, Joseph lai, ta hoi lam tui sang ding. Ati ko chaka. I tahsan du dan na. Ata tam, pa lai tahsan du chu. Am du a dang Pathen chu pi, chu ko no ki tahsan ki du na. Ya te ke chu. Ka da, pa da chu. Kiche ke sai. Keima le ka, atah mo le ka ya chu ka confirm a. Tuni tana hi, det a ka pan. Ya chu, kei pastor ho le ka sei. Athu khu ka ngai a le, Eiho KBC thupi jao le. Abon a jao. Midang jao le, KBC si jao le kati. Unity kipumkhat jao ta na. Logo sa khu KBC leng jao. Unity kipumkhat. Ani na mission. Lhagao mangthai hu la mission natoh, mission natoh. Ha bol a bol. Athumna chu service natoh. Service iti le, ngailutna thu nasei ve, ngailutna na tam ko. Ana toh mong mong ta chu. Vaitha leng thei kithopi ding, ahahsa leng thei kithopi, practical mong mong a thilpha bolpi ti chu. Hia chu KBC thupi boncha jao soh kei. Hia chu, detmo ding poi. Ahithei le KBC ten ma ngai ngai le kati lou na. Ahivang thupi hi ka ho, kibang soh kei thupi hi. Hiti kagel a, hiti chu ahi. Tuni hi ka vet na. Tulai hi vet le Pathen houna hi vet le nute tampi. Houna, taona, taokhomna vet le nute tampi. Ahile, sit-in protest le nute tam, kidop ding ati jong nute tampi. Nute hin first ala ahi. Tuni hi ka vet na le, tu dinmun hi ka gel lou khat. Tulai hung dot tai. Khatvei lai tah a khu, meifu khu neo khat a nei hon, ati koi ding ma, eiho le oi kham. Kilum lou. Meifu len tah a khu, nei hon, kisi ding. Ang kiti a, mi tampi noi, mun thei a kiti oi kiti na. Taona hi chi vang, kivai taona pau hi. Meifu len tah a, nei hon, nei hon, amen, noi, koi lou tabang chu na. Kisi ka kila. Houbung a tao le lai tao kiti. Hia chu kol lam hon. Nova koni tha ka ngai. Hiche kho vai tao khom le khat le khat jong. Tha kipe tu chu ahi. Taona tha kipe tu, Pathen thu tha kipe tu. Tha kingai chu ahi tah pai na. Hia chu, ka gel lou kit khat chu ipi ham ti. Chulai taona maicham nei ni sa na ti a mun gei ti pa chu. Thinglhang kho chen lai, chen lai chu. Nute ho ding ka mata na kithou. Tah kong an thi him sa ding a, mei an ti a, mei thing man ti a, mei ta. Pate kithou doh le, nute mei ti sa ding ti ol tung tung. Hichu kan gel a, hiti chu, tuni na ka dai, mei ti a lai nute tam. Ya. Tahsa vang chun mi pate a tha hat pen. Ahivang a chu, tuni mei ti a lai, pasal chung lum chu. Ahivang la, ibonchauva, lhagao la, taona iman a, ibonchauva, mei ti a mi chu na. Amen. Ibonchauva pang nu chu. Itu chu sam chai le, numei atam sang, mi pang kitam le ti ti leo chu. Tha jong mipa tha hat pen la. Kibulna a jong. Taona mipa kithang Pathen kibul le, kihat ding. Amen. Ni ka kio lo. Hia chu nute jong kipa thu dan si. Nova hi jingkah matah mi chongkai na pang. Pate oi kahi. Ahivang a Pakai na i taokhom na lai. Iboncha mi nu mi, mi pan. Taona mi choram le akhat ko mi hi ve. Ti chu kan sei nom e. Hiti chun tin tuni taona item kan koi hi. Koiman koi lou. I het lou a koiman koi lou, koiman asei achom be kan koi. Akidang ta. Hiti piang ti le. Agah na dinga, a support na dinga kan la to tin pen. Tarik 5, November tarik 5 nia Pathen lhagao thupuna ka pot doh chu. Na Pathen uvin, lhagao mite angai u nahi. Anam le le nahi jing u. Hichan a hin na to na. Anam le le nahi ta tuni chan a hi Pathen chunga na to. Gal lou ta lungmong a ni chu na. Pakai Pathen avan ti te ga ei go, ei go na. Aban a sei chu ipi ham ti le. Nangho kona huhhingna, lhagao mite huhhing, nangho kona huhhingna anei na diuva, nangho na pehdoh u ahi. Huhhingna anei na diuva, eiho chu pehdoh kit tau chu. Ka gel le, ai, aban ban a thu chu pa hi, ati dan dan. Amaho hin leiset gal asah u, asah u chu. Amaho, eiho eisah ding. Physical gal eisah, eiho hin lhagao gal eisah u chu. Lhagao gal eisah nau kah hi, ahung kicheh pa ding ta. Ama chu kin ka ngai diu, keima sin hi. Ama huhhingna neina diu khu, nangho na pe to hi. Nangho mopohna hi, nangho mopohna. Amen. Ya, hi kei ka taona khat na ka keu. Ya, ka taona chu, Pathen, chamna um ding la um pon, um ta pon tin. A chamna sem ding teni gal lamkai gal pana pang hi. Chamna vang um ta pon tin. Hijongle amaho hin, nangma hi hingjing Pathen nahi. Thanei tah Pathen nahi. Atahsan na ding. Alungkot hon bila. Alungmil tahsan hi ka tao hi. Praise the Lord. Keiho hingjing Pathen hi hou va. Amahon Pathen thilsem, thilphung som ko hou chu la na. Kei lai pa chu Pathen in po. Thingphung hou va, thingphung ru na pa ya, a thingphung le ta ta chu la. Songphung hou va, song la song ni ta, ke ni so ta chu la. Kei chu Pathen in amaho ko na mai chu. Amaho ne, eiho dinga hi chit ni chu. Chun, i tin da chun chita kitu Bible chang, tuna na melmate tao. Amaho ding tao ti pa hi, hiche hi, ai te ma kan tu chita kitu. Bible chang chu kan sim in. Matthew bung 5 chang 42 na chun. Ahivang keima nangho jah a kasei ahi. Na melmateu ngaiuvin, chule nabolsete ding taopeh un. Chutile bou vana na Pau chate hithei uvin ati. Chuteng simna un Pathen phat ding. Melmate ngailut ding, melmate i taopeh a le. Pathen chate nahi thei ding chu pa chu. Kicheh behseh na. Ahivang a ha ha chu melma taopeh ding hi. Te to he kinao, i kinaopi, taopi nu bei tu la na. Ahilou a le, i nu da, ni khat i nu da ma da tao, a bei a ding tu la. I khat te taopi thil bei lu chu. Thil kidang ta tu na. A ha ta chu tao la la ha pen chu. Ahivang kin ka tu ta chu. Keima experience. 1993. In ka tao, Pathen i tahsan kibah, i na va i kiboi va chu. Nasatah a i kiboi va, nam tamtah i tha, kho tamtah a. Moreh nunga incident a kithat masa pen chu, ka naopa om le, ka paneo chapa om. Gim nei ta kithat. Ahile, ama i tha va chu. Lha thum a pu ka don. Lha thum a pu ka don lai ka sin tum a um nu khat a sin ta. I mi i sin lang le a thei ho i lung min a tin. I tao thei mo mo. Kei chun ka tao na Pathen amaho hi he a sa sa bo. Pathen koma ka he a ka tao. Ka na le hung kin a kin. Ka tao tao a chu ka lungthim na ka lungthim mo mo le. Amaho mo na yin chu ka tu se. Ka lo nai ka tao mo le ka lungthim a. Ka kibai ka hi, na melmate nu ta. Kiti pa chu. Ka niang lo pa ka bo. Amaho le ka ta. Pathen. Kiti a that ho hi ka naopa ka sopa that ho lu nang man thu se. A lung chu na man counseling bol. A lhagao hin ko hu i ngam na ding. Nang i cha ko ka naopa lung chu na ko nen. Amaho hi thu se. A thu se chu ka ya ki da chu. Ka naopa tolcha nasatah a um na ta. Ka upa chapa toh kilhon ahi. Ama toh hi tho hi, kei naopa toh hi. Kei so a lung dong kai mo le lo hai wanted ana jao. Lamkai kiti hi wanted a jao. Nasatah tolcha na bol uva. A bol uva taona kimansah a kap. A thuchan lung chu ana, ka upa chapa. Tun vang upai um tapon, upai um tapon kichai le. Taona kimansah. Ama tung kitom la hung jam. A dan dan chu, keiho Lamka pa ka da, hi bang. Lu jong, i mi sin jong le, a that ho kin. Naopa mel kin lu, ka tu su mo, mo ka tu kan. Ka taona kan khia. Ka taona kan khel a, ka lungthim a hung a su. Ka lung hung se, ka lung hung tam se, ka bang tu. Ka pa na chu, tha ha san pa na, vitamin di ka tha ha, ka ba hin chu. Ahile, a chu sin ti a that pa, tolcha bol pa hi, Tengnoupal lang ko pa hi. MA second class hi. Reverend Tum Vai Jong a chanchin hi, a pa hi Reverend Tum Jo. A pa hin ama lungdui dinga, Pathen natong dinga gon ahi. Pathen natong dinga agon chu. Ahile amaho nam tu se da ga jao le. Thingnoi a hung ding, hung ding. Ahile, kaja toh kalungset na khat chu, ama kati. Cha khat sese nei a ada. Thi, akikap tona thi chu. Mong ja na na. Keiho kei, ul ho toh kikap tona. Ama leader pa chu. Ahin toh kap le le. Ale, kalung le se chu. Ahin le, ada, cha le, katao. Myanmar te ni na, ko se tao pa, galjona khat chu na. Galjona, galjona ding pen chu. Myanmar te ni na, tao, iti hi galjona la galjona ding pen chu. Galsat la galsat ding pen chu. Chu chu kalungthim a hung ti. Hijeh chun, eiho lah a tabang toh um tin, um lou lou mei thei tin. Thusim khat kahet chu, hoitah a kamel khi a kaipot ding ahi. Tua Deputy CM Gaikhanngam, Pu Gaikhanngam. Athusim asei na tin asei. Kapa thet ho chu, kanu le kanin pona chu nan cha lou, na dang lou chu. Kidang chu la na. Ipa thet, inu thet, isopi thet koma kate, ngaidam kati thum thet chu, chuvang chu, mi jouse jo ding chu. Imun a vang kitao nan ten na. Tahsan ho kon da, mi ngaidam kati, thil bei. Ahivangin hiche blessing chu Gaikhanngam chan chu la. Gaikhanngam in, athusim asei a. Kahinkho vei 70 eikitup na tha ding. Ahivangin, ei Pathen in eivengin, kagollhen lai houbung chowkidar a kapangin, tun Pathen in chan in ikaisan ta chu na. Deputy CM sot ta, kai ding chu la na. Icho thil jouse ding chu la na. Hitabang phatthei channa chu, agollhen a pat a chowkidar a houbung kachang pang. Hilanga anu le anin, apa thet ho, koma ngaidam kathum pa. Hiche blessing chan chu na. Hiche chu ahi. Hia chu, tunia jong hi, eihon, hiche thusim a gel u tin. I Bible uva jong sai. Pakai Jesu Christa cross a khat beh a ama chu Pathen chapa toh order bol jongle athadoh chu athi gam thei chu. Ahivang Pa amahon abol ding hepoi, ngaidam in ti. Athadoh dinga tao chu la ngaidam in ti chu. Tunia hi hon itao ding chu. Ingaidam in ti ding a. Ithat a, gal bol ho hin, nangma hi hingthim Pathen nahi, ti atahsan theina ding ti itao ding. Lhagao mangthah lam ho jong na. Jongle, thuphon, athupi pen, athupi pen ding chu. Kengmul vah mang tamtah aum in huhdoh lou. Lhagao mangthah tamtah aum in huhdoh lou. I houbung sunga kengmul vah mang tamtah aum in la. Houbung member ja mi nu pa, kum lu kya houin kai lou. Chule houin aphat a khat le thum kai kai talou, maicham gel khoh talou, houin nungnget mi nu mi pa, houin nungnget khangthah tamtah um chu. Hiche chu Pathen in amu a ilainat. Hiche nang tao na. Tua hi gal, hiche galpi chu tai sei pen. Gal la la gal le, lhagao gal sat u kiti chu. Hiche pa pa in kan sei pa chu. Hia chu thuphon nang la ta chu la. Tarik 5 ni a. Hia chu, na Pathen uvin, na gam mite u angai u ahin, anam te le nahi jiu, hiche nai na toh ahi. Nangho khut na huhhingna nei ding hi, nangho na peh u ahi ti ta chu la. Tuta le tunia hi, kidan a cha ding ahi, kitao ding. Mi phatna ding tao a le, ya chen, eiho dinga phatthei chan ding chu. Kei ram langa ka ban le, atai le, khat hung tin tua, i khat a lut pa. Tuni hin, Meitei te hi, amahon, themthu milim ahou hin, mayang thu ahou hin, thingthu ahou hin. Asempa, ahou, amahon ahou sempa hou talou va, thilsem hou lou. Tunia hi, Pathen, nang na tahsan hi, nang na hou thei chu i tao. Hichu thil ho, lam chu thil ho Pathen ka mu chu la ta. Amahon athu chu maicham ha bol a bol chu. Asei chu. Phat dang nidang laiya, lai khet ba abol tu chu la double triple a tam ahi. Sana se doh sum le paisa atam a tam ahi. Amahon mi thil a ho le Pathen thu chu la. Ka lhon lai mo le, ka mo ka hu mo. Ala, kei ka pa ti lo han le, kei ho tan kichenpi le, mi pa. En cha ho la chi thon. Hung kile nang ai, ka le nang pa ti de lai kham. Mo le hung pon lai kham ti de me le hon lai. Wa ni chi, ni chi be bo chi chi. Cha hu ma ni jo, man tu be ni dan kha kha de, ha kai ha. Ama nga hi hung chen. Numei ni la be sam ba te tu. Tu ka nan bol ke ta wa ni pe. Nami la ho chu la na, chu la na pa chi mo. Ka ka chon to han chu. Hi chu hi. Ya chu. I Pakai Jesu Christa jong, amelmate le ana tao uva, ana tao le daljona chang. Ama daljona chu eiho huhhingna chan na. Tonsotna le huhhingna eibol. Tuni hin, tampi sei ta. Meitei ten amahon, tahsa gal a hi, sat man kei ding tuni. Paul lhagao gal a amaho hi, hingin Pathen, atahsan a hou ta ding na, ha, tao ai tao ding. Ute ta, ute chu tao ding hun. Bonchauva cha ding tao na. Tao ta na chu, keima ka chaina chu, ka te. Noi langa counseling bol ho khat le ka vin lhau te. Hei bol so. Bible thu na ngai tu ko ja se. Ta na ngai tu kan. Vai thong lim de va. Vannoi leiset a mihem jouse hin Pathen ahou soh kei chu. Hiche nahouna Pathen chu nahet chen hinam? Kei hi tua hi kihoulim e a. Pathen nahouna va. Kei jong Pathen hou kahi, ti seisin khut kah na mun te Pathen. Ahou lou jong nahung u ham? Pathen hi hou soh kei u na. Ahile, hiche nahouna Pathen chu nahet chen na. Nahet na va, Pathen nahet. Nahouna hi Pathen ban helou kiti le. Nalung ahang lou kiti le. Ama kihat ni ngai nuisi ve nati. Pathen nahet na va. Hinge. Nahet lou, nahet lou, ka chet kan bol le. Apoimo pen ajeh chu abul. Christian, Christian kiti u, Pathen hou, Pathen hou kiti uva. Nahouna Pathen chu nahet chen hinam? Abul chu poimo chu na le. Abul Pathen chu nahet chen lou va le. Ka peng thei ti jong le chun lungdon um. Hou lhachan a ka tom e ti jong le chun lungdon um chu. Chutah le Pathen hetchen lou ho hi Satan in jong anoise chu kichepna nei. Hello? Hello? Ngaimo cheh ka nei. Ngaimo cheh ham? Adjust bol them lou hai kiti. Hai ti. Hello? Hello? Khat jo chu ngai ham? Khat jo ngai jo. Hello, hello. Chi ngai na hela na. Ka ngai te e chi. Ai ti sun ko yo. Vannoi leiset na hi mi jouse hin Pathen i hou soh kei u chu na. Keiho jong Pathen i hou soh kei u. Tunia hi mission thu i sei diu ahipon. A mission in tile hin i kikim mai kei u chu na. Catholic ajao le. Sabbath hung jao di ba. Judaism man. Hung jao jong um ji chu. Tunia hung jao lou na. UPC hung jao mo, UPC lam. Hei, nidang a tamtam to, tunia hung jao lou ha. ECA, ECA lamkai hon number KBC te. Ahile KCC, hita sa, adang dang i kikim diu hi, Presbyterian adang dang na, Evangelical i kikim diu hi chu. I nop nop houbung a chu um thei hi akhoh poi, um u te, gat tah tah in. I hou, i Pathen lunga khat bou ahin na. Hiche Pathen thu pa joh kibang ding ti nei chu. Pa Pathen lungdong kei jong na um ven i ti. UPC lang chuan the oneness ati kit uva na. Only Jesus ti jong um kit na. Oi, hiche chu jong le hin ngai leu hen. Ka Bible a in vet diu hen. Oh. Ahi sa, ava kisuh dih lou va le, i Pathen hou dih thei talou. Satan jong kichepna chang ngai leu. Hetna i din jou lou, ipi jeh ham tile Pathen i hetna hung sang. Eiho het sanga Satan ho hin ahetchen jo ta chu. Ahi chu Satan chu na kona hung kinol hai. Na. Kichai lang na ning kikhom te na. Ale, tua hi, hiti ding hi. Thudoh donbut hung tam ding. Question hung tam ding. Nangma het dungjui, tuchan Pathen nahou na, nangma tahsan dungjui donbutna napeh ding. Nasei khel jong la khoh lou. Nadatna atam lang lang a khutdoh ti ho hilou ding. Nangma tahsan pa dungjui a donbutna napeh ding kati. Ihet thei ba? Aphai. Tile nang hi mihon Pathen ijat ham tin nadong le itin nadonbut ding. Pathen ijat ham? Khat nahi. Ji chu. Nalungthim hi ve. Ikibau na. Ti diu. Hoi na na. Koi mina natao ji ve? Jesu mina natao. Jesu chu nai ti yo. Hiji ji a, hiji ji lou ham. Boi chu tunia jung a jai kal got mo cha. Abul khia i kipat diu chu. Jesu, ipi pia nakisa na mo? Ipi pia? Ka huhhingpa le, ka lengpa le, ka Pathen hiam hilou, Pathen hiam hilou. Ahi ati sesen dom tau le tun. Jesu, Pathen in kakisa. Dom lou jong um kit in, koi u te. Pathen ahipoi ti sesen dom le, Jesu hi hoiya Pathen hi diam. Dom kit lou le, Jesu hi hoiya Pathen hi diam. Dom kit lou. Lungthim lou, cho, cho la ne. Jesu Pathen hilou na. Langa kicheh ta khan Pathen ahipoi ti sela. Among mong a, ipi houbung a na ham? Oi, pu. KCC a. KCC a na. Chulai founder nu jong KCC background cha. Jesu Pathen ahipoi ti khat nau ne. Jesu kipau hen. Hi mo mo lou pi na. Ginchat lou e. Ka ginchat lou pa chu. Kicheh e. Adang na. No chu Jesu ipi hen ti. Jesu mina natao nom. Ha? Achapa hi bou ve. Alunga, ahe, achi kiti chapan pon chu lo. Dia ta si chu. Achapa jo ha. Hi nge. No la, hi. Ahi, ahi poi sei chin ta hoi ta. Ahi e. Ka pai Jesu Pathen. Pathen thase hi. Amin Jesu hi, Jesu chu ka Pathen hi tu na. Aphai, aphai, aphai. Abana hi, next question hi. Jesu hin pa nei am? Ang kiti lo. Anei ti si sen dam bo. Amaho langa hei lut jou kei kit tau. Pa nei poi ti si sen. Pa nei poi. Ipi a tun ji kitu mo ne ve na. Hop ni ni kisu jing la. Pa nei ti sa tam jo kit na. Apa, apa. John bung 3 chang 16 ma sei pi a. Koi hile ama tahsan chan chu tonsot hinggimlou anei theina din achapa chang khat ape tai ti chu na. Achapa. Pa nei dem? Anei kit ta. Ha? Jesu baptize achan jou a, twi lah a kona hung potdoh a, o khat hung ding e, ti chu ipi tia. Ama hin kachapa deitah ahi ti chu na. Pa nei am? Aboi ni e. John 14:13. Pa chu Chapa a chai-a aum theina dinga, ati kit chu. Pa chu Chapa a chai-a aum theina dinga. 14:13. Matthew 11:27. Ima jouse kapan keima eipeh doh ahitai. Kapa. Apa um am? Um mong mong ta na. Tun aum e ti si sim khut dam tang te le. Apa aum e. Asa. Dok thu ke ti nu ta. I kikhel le le jing be. Pathen ja. Pathen ja no. Ja no. Hoi si jo hoi lo. Chung pa he. Khat e. Hoi si ka di ta. Apa ka diu. Ha? Eiho hu ding an sol le bo ve. Chi tho so ding chin tho chana. Bol ho he tunia he um nom de he. Ta he lungthim khat nai keu la nom bou chu. Halbia chu tesi khat no sa lungthim khat hung jao a tesi pi chu. Hoi chi ka deu tam ka ti le. Achapa hi ka deu tam ka ti le. Igel na bu ka nao si o ka lung asi bou e. Min eiho i ngailu va i hung lhatdoh na na va chu che ka ding na ti chu ka vo jang na e. Ka ko te. Ata ma nei na ma hi sa u te na ma lo ka tao te pa ka ti la gel gel te na. Beisei na pi na. Joseph. Gospel John 1, 1 to 4. Sunglang khat hi a pulang a tou he mo he. Oi, kuma ti bong ni sama sama. First Corinthians bung 8 chang 6. Mark 12:29. Deuteronomy bung 6. 25. Agom gom a, agopna thei chan a, akichihna thei chan a, o, diagram toh kitho te, o. Okay, this is the Golhang gige gena konin vahchoina la gei tah in ngai hamin. Ama jalin Pathen in thangvah uve. Kipana maicham khat kasem nom e ti ama hi atamjo in het jong het uvin tin tuni ama dinga taokhomna dinga hung masat pen hi ahin. Chennai langa beng ina chuna Chennai a damlou kijena chi lha ni lha thum lang lai a hi kimanchahna live a veve jing eiho het jouse he. Lai a hung hon lou vang a kimanchahna boncha kei ve jing hon nu Hoinu in tuni a hung masat pen hi mipi lah a hi kipana maicham khat kasem nom e ti chun phat kapeu te. Hallelujah. Amen. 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 Teni lang, ka binin ka hung manin. Mizoram le Lamka kikah hi. Ka pau ka son lel te le kei joh gari ka hung khamin. Jan hin, jan hin lang ka hung pot thei pon. Tuni Pathen jalin hung pot thei, hung jao thei ka um in Pathen ka thangvah in. Boi kipat tilin, houbung a, ni thum tabang, an ngol taona, houbung a kinei ahile. Hitia hin, thilsoh um jen ho toh. Pon a chu, kipon a soh kei in a kipon a na ban in, ka pau hi. Mi hatlou mi veise ahi jeh chun. Atahsa na hin lal tan. Ni 10 tabang hi an jang tui jang ne thei talouva aum chun. Boise dinga aum phat in ka chate ho in a kin kin in, hiti chun ticket ei kap pi hon in Chennai langa chanu tahpi nu aum jeh chun ama kom langa kijen in, kisom hon in. Pathen jal in lha nga kitoh chat kahung um hon in. Lha nga hin ni chan a in kahung um hon in. Ka gel lai le. In a khu langa ka um hon vanga chu, la kon le an sei banga chu. La na sao le ka sao hon, na tao le ka tao hon. Thu kisei jouse ka ngai hon a, ni lom kei ahi. A kah la le ni khu lang chu ni ni ma e ja chu. Thilsoh um chan jouse, hoilang mun tina. Aboi jouse hi, kija jat jat ahi jeh chun. Thu neo khat kija pou pou le, lungsunga ka lungna ka tao jing hon Pathen koma. Pathen ka bu jing hon ahi. Pathen i belna, Pathen i bonna vang, Pathen in mona koi poi ti ka mu in. Hallelujah, Pathen ka. Ahi chu, kipa ngai chan ka sim nom pi ta jong chu. Hilai mun mong mong a jong hin. Taona nei phon u chu kana ta a ka ja hon in na. Ka ja hon in ka kipah mama hon in. Taona ho jal in apa jong ahung ol lom in. Amen, amen. Dam theng sen ti jong le. Hilai taona jal a kona adam theng ni lang hi. Tahsan a kong kalson kong kile ti jing hon in. Ati in, taona ho jal ama jong. Lou le al vang ang dam ahi poi. Doctor vang ang dam ahi poi. Doctor china thim tah tah doctor ka kivetsah hon jong. Anet mu a, test tamtah abol uva. Ahivanga chu kachan gei a, na kom lou. Ipi ham, ipi na pon an ham, ipi na lunggim ham ti na chu ijing na. Ahivangin, Pathen an dama in lam in kile sah hon sa chu. Kipa ngai chan na kan sim lou sa chu. Pathen, kipa ngai chan ka sim ti pha na sa ahile. Ken jong phat thum ponge, pha nasa le phat nei pen kati hi. Kon le nuen, in phuin mu phat in, ahung potdoh in, ka kichibai man in, kipa ngai chan ka sem thei lang te le, na sem thei le, Pathen phatsah ahi ti ka hen. Atah in, hiti, i boi masang diuva pen hin Pathen i bon soh kei uvin, Pathen i bel soh kei uvin. Ahin ken jong Pathen bon puma, Pathen loupina dingin, Pathen, ka nei a, ka pengthah a pen ahin. Thilsoh ding ahilou le hahsatna ding ipi ham. Insung le gamsung namsung jong le kidang kiteng le hin. Ni thum en ngol in Pathen koma hin ka tao hin. Taona jal in Pathen eihoupina chu ipi ham tile. Ibola eihon, biren chunga ilunghal lai tau hin na. Abangin, doi umlou ham, noi a bol thei hilou ham. Ahilou le, thal ka kipu a ka pon ding ti jong chu. Ginchat lou lou kamchang a kon kija ahi. Hiche lai tah ka lungthim a, ka taona ni thum ka lunga taona, ka nei jou a ka lunga hung kilang ma kan tile. Ibola mi na oi bou ham na ho kikol u ding ti tam. Ila tu su ko kibang jani Pathen eihoulimpi Pathen ka tam. Hita chun, Bible chang a eihoulimpi na chun. Daniel te ho, Cyrus, Meshach, Abednego te ho, David Pathen a thuson dan na. Tabang sa hi banga, Philistine mipa, Goliath pa, milen pa, mihat pa, hiche tabang sa khat in, chungchang khat a jo thutan. Pathen hiche chet tan lou pa in, bola hita ko eihou ham. Hiche chu ka lungthim a hung kin lai tan kan tile. I sopi ho. Meitei i sopi ho hin. Kibang, ni le le kibang a Pathen i sem u na. I sa nga chen ko ba ni ko bang ko mo hin. I sopi ho hin. Ahilou le ipi ham. Eiho Manipur gam a, i gam vai ko pa in. Noise tah in ho chang thu chang lai tah chu. David kamchang thu chang chu ka lung a Pathen eilon. Hiche chet tan lou ti chu, hiche Pathen ho lou ti na chu na. Tuna hiche Pathen nei lou ho chu, eiho Pathen nei, Pathen ho ti chu. Ita ko eiho thei diu ham. Pathen um ahi ti hi nasatah a, ka lungthim a. Ko hile, First Corinth bung 1 chang 31 na ko, nasatah a ka lunga um chu. Pathen lekhabu thun. Ko hile akisong chu Pakai kisong hen. Hiti le Psalm 18, chang 8 na lang na. Mihem a kingaisang a Pakai a kisena pha jo. Leng te pata kingaisang a Pakai a kingaisang a pha jo. Ko na Satan ei bon tu ni. Kei vang chu atah a Pathen loupina ding Satan. O, Pathen cha khat le ni. In um lai uva Pathen in vel a tua, atahsan ni san lai Pathen in a toh la. Tuni a hi, Pathen in, boi sunga eihoupina, ka testimony tabang a ka gel a, Pathen loupina kan sei lou hin tin, tin le, janai a kam sunga hin, ka kipah dan Pathen ka thangvah dan hi. Bible chang khat in eihoulimpi teng le, Kon nga jong chu ko ham Pathen mi ho ham eitaopi ho hung ting le ahung sei lou jing chu. Ahile, Second Chronicle bung 27 in eihoulimpi, ka kipah hel tah a ka um lai ahi. Hilai thu ka ngai ahi, hilai thu ka ngah kona, thupuna a kona, hiche thuchang hung jao chu ahi bou na. Hiche hi ti hi vin. Ama vang, nangho kon pou pou vin. Nangma dinmun a, pan na soh kei na ti chu. Tuna jong taona a gal sat lou in uvin. Frontline a ding lou in uvin. Tin, ami, i mai ma mun cha pan la pau hi. Hiche ba thu, thun Pathen in. Nasa eihoulimpi. Ka kipah mama ding. Janai kam sunga eihoupina Bible chang hi cha chu Pathen loupina kan sei lou in tin. Tin le. Le chu, kei jong, apa toh, dama hung kile ham na chunga, adam thil ding jong Pathen in natong nan tin, kipana bai chang ka sei lou hi in, tin le janai kam sunga na la khat ka chan un. Ina chu tin le la la khat in houlimpi in. Ka vaikhomna toh kitun hi le, Pathen, kei la, Pathen in houlimpi phat le, la sa ding ngam phat le, guitar ngai lou, keyboard ngai lou. Ka din tu a ka sa jong jing in na. Pathen loupina kan sa ding hin. Jesu toh umkhom bou anom e. Jesu toh chekhom bou anom e. Apalan theina mun, na mun a. Jesu toh i um bou e anom e. Jesu koma tao hi anom e. Jesu koma um hi anom e. Jesu toh phatna kingai khom hi chu. Hoilai mi jong le abon ngai chu. Hallelujah, hallelujah, amen. Huhhingna ka nei e, lungmonna ka nei e. Ka lungset leng dingin Jesu ka nei tai. Tahsa thidang le hing ka hi. Jesu ka lungkham bou anom e. Jesu ka lungkham bou anom e. Ama la mei hil ding ka lou na ding. Jesu ka lungkham bou anom e. Hallelujah, hallelujah, amen. Huhhingna ka nei tai, lungmonna ka nei. Ka lungset leng dingin Jesu ka nei tai. Tahsa thidang le hing ka hi tai. Jesu toh vaikhom anom e. Jesu toh vaikhom anom e. Jesu toh tukhom bou anom e. Jesu toh tukhom bou anom e. Jesu lamtong kona vele na kahin. Jesu toh um bou e anom e. Hallelujah, hallelujah, amen. Huhhingna ka nei tai, lungmonna ka nei. Ka lungset leng dingin Jesu ka nei tai. Tahsa thidang le hing ka hi tai. Loupina Pathen chang tai. Kipah e jenge, nu Hoinu a konin. kipa maicham sem toh. Ama jan in jong eiho jong i kitilkhou chom lheh jing uvin na. Gal a um nu online na live a ven u jong eiho sang a hal jo e. Pathen neite hi hoi um jongle, Jesu toh um khom jouse chu anom e ti ama chu mu thei uvin, ama jal in Pathen thangvah kit uve. Tuhin nunglam nei dingin la khat hin sahpi uvin tin, hin sahpi jou teng ule, Pu PS in aman phat chomkhat mang in tin, ama kichai teng le evangelist nun phat la le tunia dinga achaina hung hi in tin, tun nunglam nei ding la sa dingin akou ute. Chuteng hi taona maicham la koi den kati evangelist nun ama phat thei le taona achai phat le handohna nei tha dingin. Na kimat hen jing ngai, nunglam nei ding, na hung po phat la kasah de ti na kihet ngai, na kimat hen jing ngai na. Sei ngai lou. Ahi chu la sa them na hi u hi a chu, kigin gin ngai lou. Phat te ti tan kikou doh diu ja so jong. Kimansa nom jing ding a jong. Ti le hetsahna kinei inte. Ahi jong hi thou chu na. La sa hi min tin mi jouse ama hung kigin hi jong nga pa na chu. La sa sa ding a chu nunga um le hi chu. Ya sei masat, sei masat ngai lou a chu. Kigingsa nom ji ding a jong na ti la hin tin. Pathen phattheibohna chang pumin a chun he kibol jou lou lai dang emergency a kikoi a chu na kihet them to diu hin tin. Ahilou le, ajou chet le nasah ding tan. Na, lang to lang tun PS ama phat mang ding kakou tin, ama man jou jou le, nunglam nei ding la sah ding, nunglam nei ding sah jou jou le, evangelist nun phat nan kilang ding na. Pakai Pathen asangpen kathangvah e. Pakai phai. Pha jousen. Hallelujah. Pakai phai. Sam 103 chu Pakai thangvahna in simto khom ute. O ka lhagao, Pakai choiyan in, ka lunglai gil a cheng jouse, na min theng choiyan in. O ka lhagao, Pakai choiyan in, phatchomna napeh ho sumil lou jen in. Na thilmo choise ngaidam a, na natna boncha damsahpa, lhangkho a kona nahinkho lhatdam a, lungset long lou le hepina lallukhuh banga nakhuhpi, na inlai sunga an phapha navah va jinga, khangdong a nakoi a, muvanlai banga pothat a nakoipa chu. Hallelujah. Pakai Pathen in phattheiboh peh hen lang. Amen. Apona kamit lang aphan behseh. Hi Pakai Pathen in thangvah uvin, Pakai Pathen in thangvah vah dinga lom ahin. Tunin jong amasapen in Pakai Pathen kathangvah in, Pakai Pathen in ilungset dan u chu avel vel sei tauvin, Pakai Pathen in hikom muna Evangelist Chinhulam umna ahin lhen a, Pakai in achate ahin koukhom nauva hi, Pakai oja online a ho jong, tunin jong imu uvin, inu uva konin, chule sopi dang dang ho jong amu jingin, kipa umtah ahin. Janin jong phai kana sei in, Pakai Pathen in Kukite chunga gal um ding hi ahet ahi. Ahet jeh ahi eiho. Hilai khoto lam pan gal bol khompi ding. Pakai a mong kai behseh. Ahinla, jana kasei bang chun, sot lai a Israel te gal bol lai chun nang le chin jeng chunga ni a ni a lak lak a thah chai ding. Ahivanga tua le Calvary Cross a Pakai Jesun vannoi mi jouse ana hetdoh sa ahi jeh chun, i galmite ho jong hi athisan man u Pakai Jesun ana pehcha ahitai. Hijeh chun keima seipa chun amaho jong taopeh ute tin, adih lheh jeng in ahi. Jana kasei khat in hitia kasei bang chun, Pastor Naoba kiti pa khu translate kabolsah a. Eiho sopi khat China a kon ahung khom ahiuve hin. Pathen in, chutobanga chu Jesu Christa tahsan ding ahi. Judaism toh chu ilekhen u ahi. Ibon uva Jesu Christa tahsan ding ahi, Pathen in eisem eikou ahi ti chu. Isol ikhun jel tin chun, upi 17,000 bang hi Meitei ho Chun ken jong Jesu thusim kahe nom e ti phat chun New Testament kahol in alpha kamu in, 1000 lam hi kahom in. Megan te family jong chu sagi kape in. Chutobang chu ahi. Ahi pi chan na jong le hi nge. Pakai in chamna pe vai ho separate administration ipe jong phat le vang chun Meitei ho koma jong Pathen thusei jong kiche an ho poi. Ama vang kikhen kum na khat vang chu nei ti vang chu angai chai. Ajeh jong hon hethem lou chu. Eihon hethem lou jong le lam hon hethem talou ahi jeh chu kikhen phot ni. Jong phat ni na chu kiluk kigal lungset. Ilam chu kagel ta ni. Hinge tu jong a Pathen in lungsetna ni thot ngai le, Pathen hin gal eisat diu ahi. Ama deilam ta. Haosapu deilam vang chu ti ase le. Ajeh chu Pathen in abol dan chu, ihe ve, tuin thangvah khat Pathen chihna chu amang cheh chu thangvah khat ihe ve, ipi ham iti ahile. Eimi ho chu isuh kichat uva. Huhhingna thu eihil u ahi. Pengthah masa uvin, pengthah lou, lhagao mangthah tam e ti chu. Hia chu lamkai asap asap jeng, ho lamkai ho lou. Kichat tho kit ta. Akoma gift ape ho kisan jong chu, talent ape ho kisan jong chu, tuna jan ahung nung kit ta tamtah mi chu. Lhaset lam dan chu. Hilou le eiho ahet changin, kipah tah in koma niseh ahi uva. Pakai phatna ihung jah jiuva, Pakai ngailutna ihung chan jiuva, Pakai anga, ineo laiya inu phei chunga kiphei banga, ipa koma ihung taova kiphei uva. Inam mite ngaichat ding ho ihung thupi jiu ahi. Hinge vannoi hin tia, vannoi leisetna, koimacha Pathen in ahoupi uva, tu khanga Pathen in Kuki chate, Kuki Zo chate ihoupi u iti man hitam. Aman tama tam hi ahi. Hichu hon hethem tave le hen tuna anei vetseh nan ding ta chu. Isopi ho Naga ho bang khu koima dunga hitin kibol hen o. Alah alah a kikhom diu chu. Eiho hin Pathen thu ihet mo dan u hi. Tua chulai a hung kikhom Pathen hi. Akamcheng a lhagao a kiphong ahi ti ahi. Gao tahsan lou ho jong hung hi uvin. Vision tahsan lou ho jong hung hi uvin. Hikom hi Pathen in avacheng a lhagao a eihuhhingpi chu. Amen. Ahivang khat kasei nom chu Pathen in gal a sei nom na mun a sei ding. Vision a pe nom jong la pe ding. Amen. Pathen chu thu thu chu. Hallelujah. Praise the Lord. Nang le kei complain bol thei koi hi. Hijongle, eiho ilungtah behseh jeh uva, nangho sei tun. Ilungtah behseh jeh uva, hikom a hi aman avacheng a eihoupi chu. Hiche jong hiti le, hiti jep le, khuti jep le. Iti nalai chu, hoiya chu um thei dam. Hia chu, ahung ho vangpha hi jeh u. Pakai Pathen in asei chu ahung ho vangpha nahi ve. Hinna lekhabu a namin u tamtah kisunlut ahitai ti chu la. Nangho vang kabol u. Khang 80 natu nachate kha phatthei kabol ding. Vana jong nagou kakoipeh ahitai ti chu la. Hiche sanga kipana ding chu um talou ahi chu. Kei koma jong thu tamtah hung ahi. Eiho chang in kiput dau tin ti loi. Na, na ja sei tamtam chu na thip kari. Tua loi ai loi lai MLA ho le koi koi kikhom ding ipi kiloikhom na kisim tau te ti. Mo si si din na ti jo lom. Government. Nasatah a isugenthei nau um inte. Ahile jania, AK Mishra hung chu nangho nahi ko hi vam hepa ti loi am. AK Mishra toh UT dinga kisei chai ta chu ipi nanei be ham. Kati, hi vang hi chu. Tua chu public ho koma hung lou chu ne. Mipi ho koma chu UT mu thei dinga chu nakigol lou nam. Nakingai lou nam, nakimop thei lou nam, nakithukop thei lou nam, ti ahung ven chu. Hichu chu nanghon, hinge, KNO le UPF toh, UT ding nakinop toh bang chun, hin toh lou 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 ven chu tanu. Adang sei ding kanei poi kati chu. Adang chu India government in aphondoh ding pressure chu ngaicha. Hiche pressure pe dinga chu mipi ho chu ati ve. Hinge nanghon bol thei thei bol le. Keihon ikom a kabol u ahi. Hinge, ikom a Pakai a dinga galsat phapen chu eiho hi chu la. Amen. Hia chu tuna hi. Kaloi ho chu mi phat amu ven. KNO a mi sinsi ho phe. Jingkah lam chun hahsatna boina hung sei ven. Ka kihoulim un ka kichai jou phat chun ikom a hung ji ji uvin. Nangho nga le gup beh chu kom a hung jao leu chun. Kei jong nikhat khat chu ka che da thei ahi. Nangho khat cha na che lou ding. Kei beh ka che lou le, KNO te chu um talou ahi. Kei ka che phat le chun KNO te 17 chu represent kabol chu. Praise the Lord. Hallelujah. Aya chu lam thei lou. Chule mo mo Pakai koma um chu nop kasan. Amen. Pakai lou chu bom hian nong in. Pakai la chate toh. Kibom khom, mi kimuto khom a nom in Pakai kathangvah in. Amen. Hinge tuni phat in Pakai thangvah u uvin, Pakai vahchoi u uvin. Jan hi khatvei hi chun Burma a Khampat na. Khampat chu PDF hon, Kol ho, Kol sepai ho bulu le, jou lou. Phat a chu KNA Burma ho. Eiho lam gu na ho ga chila jou chu. I taonau hi, tina, Pakai Pathen asang e ti kagel in. Khampat kia la pan la ta se mi la kha la pan la pu he. Praise the Lord. Chun Moreh sa jong chun, Govajang sa jong chun, sasa chun gollhang 35 kakoi ve tiuvin. Chule nang nang ju ta banga chu, tumu khula le tiuvin, tumu ang ven lau han nang le. Anchang ho neh le chah jong chu mi ta be ta. Hia chu phat tamlou inei uvin, Pakai Pathen in Moreh lam ho jong lungneo behseh lou ding kati uvin hinla. I lungneo lou Pakai bel ma nei diu ahi. Hinla man lou diu ahi. ahi. Hi ni Pakai thangvahna. Ni, na, bonchan Pakai anga Pakai kakipah ve chan chan a ni nge, jam ni, kipa thu sim tin. Ila jong an sim kati na. Ilungset u, Pa. Na phat na le, na phat le, na chaten ni na le, na Pakai, nangma thangvah in. Nangma, ka ding pa na phat na sei phong in Pakai, ka ding phong in, nangma kan thangvah ve Pakai. Lopi thangvahna sei na ngai jing jing Pa. Amen. Noi, sei ni pi suma nangin Pa, na chate, Kuki Zo chate, tao te na nin houpi mo ma. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pakai, na gam na lhun phat le nin gel to. Nangma gel to mai mai gam na chate ta kipah nai Pa. Nangma na lhagao a na vacheng a ni houpi u hi. Ya pai ki man ka mai ta. Kipah ve Pa, lopi thangvahna sei na ngai yan. Chate na lungpuna le, ka kithopina na venbitna nei chan sa jing uvin. Tuni phatna, phatna nei chan jing ka kipah na ni lopi ta kan thangvah uvin, ka nei ho simsen lou kan lhun Pa. Chu jouse chu lungset pen u ka Pakai Jesu Christa min in sap. Amen. Tunu Lamneihing, lasa ding ko hun tin, ama sa jong kile evangelist nu phat, ama nen kibol ding in ko sa te. Zion khopi a chun lungdonna umlou ti ahin sa. Nabonchauvin sun pha. Tuni lamkai hon phat kong pe ni kong kipah lheh in. Pute pate lamkai hon sei di ho, sah di ho, kona tilkhou nan nei tauvin alhingset in. Kipah lheh jingin. Tujing tujan hi thil dangin akiboi kit tapon, mo le lang boi a akiboi le akimaliu tan. Amo le lang ho phabep a um den u le. Tua jong chu, meeting anei u, adamlou, aboi toh, itoh, alungleng lau toh, phone toh, itoh, tua chu taona hi kiboi ahin. Hatah in taopiu tin, pan la thah u hitin. Ajeh chu lhanga hung che ahitan. Tua serious tabang uva hi, ana ma serious u le chan chu umlou maithei. Kholhang ana kisan in, lhani masangin jong, nangho advance tauvin, tin, in nangho seipiuvin ana ti nai le. Eiho advance ding chu akisei a, ahile. Koiman dandai jong anei pon, jang la ja nom pouvin, aja ding agu pouvin. Hichun aboi uvin tu kang chun tibukim lou um ho chun. Hoilang kaso diu hitam, henu gari in solpi uvin. Nei hung pudoh uvin, atiuvin mutual bai ho chu ahung ikhat un ahile tu chun lamkai ho khat chu ka phone u le keiho kahung diu nang gari adimsa kahi ve tin. Mitcho khat chun in kempi teitei uvin, akicha val in kati le. Koi tabang mo le lang che ding lampi hi ana um uva le, keiho mitcho nunga ho lang um ho khat le ni nin popi diu ti jong chu, mi mala kihe lou ahi jeh chun. Akeiho jong kakikhohsah u hin, nangho tabang a keiho kahin nom u. Keiho hung jam nom u hin. Nei kithopi lou le kajam thei lou diu ahi jeh chun. Kachate hin hung nom na le lunggim u chu kagel le kalha sik in kalan lou ni min. Hiti chu koi tabang ahung ding um ding ma le kihe tou hitin, kachate ho mitcho bai ho khat le ni min popi diu ti jong chu kahin sei hi hen lang. Amasa chunga, nangho namasat uva le mi thum in jong nasuhtheng thei u ahi ajeh chu, Moreh khopi hi hung bit lou ding ahin. Amaho hin chan agu teitei uvin chulai mun hi ajeh chu, amaho amai le, najat dang nachen khompi ho dia jong nom ahi ti chu. Ti chu hou kibang ahi jeh chun. Nangho chu min nathei ta chu ahi, hijeh chun. Hilai mun chu nachan uva le nangho nanam uva dia nasatah a vangset nahi ti chu ana sei. Hijeh chun hilai mun chu ding le advance ding chun nasatah in nivei thumvei thupon ana um in ana kisei in. Kahethei pon hilang ho iti ham, van icho jong le lhou behseh lou, mi jong ikihoupi jong le tah behseh lou. Aphone neo neo le, Ajinomoto tam ti le hana. Mo ela ela so so pai pai tabang ahi. Ahile mo te kihou ho ha kasei. Hichu kei, hichu kei ti min din. Asei u chu, magel u chu. Lunggel thum chang chang nei ka chu phamo chu hilou na. Mo le ne tam iti le nahi jong le. Kani atah chu kei ti min din ahivang a la phone in nahonpi mo ti kit min din tabang khat chu. Amaho khu ipi ham foreign tah kinai jeh uva khu. Hiche chankang u ti lam foreign lunggel anei. Keiho ka khopi la ho ka ikit le. He ka chu hija hai mo an ti ba. He khulam, ka he lam, he khulam, ti ve to ma. Phone in bol tin he khulam, nadam hi nai mo, an ti ve ba. Cha he khulam ve to. Ka bol go nu hija ti le thum lang na khat khi umai je ba. Mo le lang mo chu. I tham na ve ta, thum lang ka ve hi tau chu ta i do le kitel nai lou ve. Ki thi ma hi e. So lo ni gel le. Lam ka la ho he le. Asei lang lang a chu. Hichu chu hichu chu ka pon le ji ka chau le ji hai ma. Ki vin den. Taona na hung gam ti le. Hung e, hung e, ka tahsan chu 100% ka jao chu ti. Ila ko hun pha. Kari, kari. He, ti e, ti ve to ka tia ko sei kit uvin tin. Ai, ti ngen chu hi tauvin na. Tu chunga Pathen hung kou hei le, adang ka kipah, i kou nau thupi ka sa hi. I bonchang kei vai nam pumpi uva agam lhung dinga i kou he ti pai gel ha thei ni ham vai te. Iti dan a hiti he thil mo lom lom ham ka he poi. Jan a mo le la mo lamkai ho sa ka to ko mo le. Athuphon pen a hung jao lou lamkai khat pa chun, "Oi, pi tu hin hin seisah ko mo." Pi tu hin hin seisah. Pathen thuphon chu ken ka control ngai a. Ani chu mo le ka ni thum va nu mo, kile nu mo. Ahia chu kasei sei ding ni chu seidoh sa, tuni mama le kine le tiu chu. Akei le Pathen lhagao chu kin ka control dan dan a kati le. Sei na tiu phat le taona ga man le sei jing lou lou. Ata chu, chopi jan nei, gao nei dan ta khat na, i kigel na lama, i kidam u jong, kol tahsan u jong, hung thei lou chu. Hinai sai lou hi na, he khan thei tei tei. Pathen chun pha asa, asei nom ama, ahet nom am teng le i sei bang uva. Vantil ho jong hung hila, thu hung sei u hila, Gabriel iti ho, Cherub iti ho, koi koi hung jeng u hila na. Ahi chang chu mi khat in vantil ho toh a kijang thei lou le, talu hang kina, ka kithopi pa ka kina kit ham. Hoila Pathen na hou va vantil ho ni umpi ve nga mun a sai na tiu ham. Vantil ho toh leiset a ipi hung bol a van gam a mai ve ta. O, hung chu ti lunghan kina. Nei na toh ni kisot thei san in tin a kong sei ni. Ihol phu le lungthim u kibang ta lou chu. Toh sot ti na nai lou, mala thi ta na lai ji mai. Ka neo lai va Pathen thusei a ka na chi lai va, ti mi ni ba ka chi jiu. Thing jol ni kidon tin. Ka ra diu phun do min ti kito ka ra diu hi tha. A khi na ma sa na noi la ko sa mo ti na na ya ka. Tha chai chai la a ko ma to nang bang ti na ko la chi ko ha la chi to ti ni. I kya ke pha do ma sa. Ai chi sa chi pi na la yo ka na to pha ta ni so min ti na dang se ni na ka. I hoi phu le lungthim mo ke a ki ba lo ja i ti la ka. Thuching khat an seo mo le langa ka nui ja dan a lungthim dan chu. Lamkai ho khat hin. Sepai lamkai pa koma. Thil phalou gel hi ve le, Pathen nomtan. Alang alang in hin khom mo tin, kicheh chat chat mo tin, tin a khat pa hin. Jan la chu la go la ngo ka lunga, volunteer training bol ka chai go nai tai tin geh na. Pa song kithu. Ka matpi lou nai ve, na ngol behseh, na pha behseh ve. Amin volunteer training bol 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 a ma geh na geh bol. Mo de lo ma lo mo thu lo na sa. Sepa ho na nuisat ba lungset um behseh sa ba. Thil sa ka sei chu na. Ai ja ku hing hing o mo lo ba lo thil. Ka lung kipa um dan chu chan gei chu i sei ma. Tun tua kati chu khat pa ta pa, pastor ka ni jang khat in lai ko khom pe ka kinau ve nasa ten ken ka pho ve lipsa hi ve ne, i ho mi te kinin in te pu ve kati le. Video khat an sem in. Pathen lhagao vin Ko Phuru pan Chinkholam koma jong sei ho anga gangchal le atin Pathen lhagao vin hung seipi e ati. Lai lai kiu va pa chu mi tan jat in dong ngol khat ka nei ve. Tan jat. Yer si pa sanga tan jo khat ka nei. Ka kitho ai ka phu hi a ani ngan cha ka kiu ka tan jat jat no cho. He pa, na video sem ka tela, na jongsan uicha ti so. Iti pastor le ya, he pa na kita uicha jongsan na ti ya mo, mo thim ne mo, na jo chu ne uicha le. Thok so mai chan ne pa, Pathen sum ne pa, Pathen den pa ta kina hon chu. He pa kina uicha jongsan ti so. Pastor khat Reverend khat kama ni ta chu a po ding chu. Hichu chun koi ka hin ti a phat chin e tan ha. Lunghang ho. Na kyo pi pa jong ga ne. A hon kisop thing ding thu pi ne. A sop thing ni na to ka bai. A hon kisop thing han ka. Mo ko ga Bible College bol ka hin. Pastor lentah ke bisa pastor lentah ka he ati. Ai chu min he pa ti lo lai uicha jong kiti mo lai ko jong ma jong voice record ba. Gimnei ba. Hitabang chu hi pha lou va. Video chu mipi het ding hin son na Pakai toh na kihouna chu. Kyo long ve mi kati a di le pang ding na di. Kin kan sei chu, a proof ta chu le piong, phala chu le pastor ha kai chu, kei sei chu, hichi kala leiset a koi a he di dang, a ti ta kin sa ta ham ji. Hia chu na kali ho, nga a thi ho, hung kilet doh ta banga hi, hila hung kilet na ding ding, kun na hi ding ka. Mi chi hi a, ka mi hi a, Pathen he ka ho, he pa ti chu hoi ka nao, ka cha i pi tang. Hichi video chu kan ven, boina na mu nam na hi ta pa ham, hichi. Ati, im ti ki im lou pi chu la, thuphung pa jong kikah, i hong kikah, a sun a jan a live kipia, a khol chu nom nong khol chu la, a pati nom nong pati ma, a mu nom nom ma, hung uvin kita hung ve lou chu la. Na hetchil phat a na tahsan u lou. Koima cha cha kidong a kijol lou pi a. Pathen eihoupina, Pathen kamchang hi, Bible toh kipeh koi, Bible thu in eihoupi ti chu i tahsan a, i pam a i chepi a, kimuchil chet ahi a chu, Pathen lhacha hi jeh uva chu kihi a, a-o kija, a lhacha hi a, a-o ja lou chu, ipi lhacha ham het ngai. Min hello hi a pa tao i cha jong kiti mong mong chu. Lainat um tho chu. Ahivang chu ho jouse chu pohnat lou dingin tunin taona i nei jo diu. Ahin sei be kit chu. Na thingnoi mi ho. Ipi bol a lai ho taona man man a bana bana kan tham le. Na thingnoi mi ho lai chu ipi taona man ham. Khatcha ka dik lou din a bana bana kan tham le. Kei phat chu le lekha thim USA a lekha sim Bible College a ka he. Ahile nampi a dinga tuni chan a ipi toh doh a, nampi gal hung ding chu tah het masat lou a, nampi banga boi tai ti dan a, tuni chan a khat beh a lhamon lou a, nampi phatchomna che pha lou tai chu kimu lou a, jou jou video hung kisem kit ham kati. Video chu sem un chun gal jo diu lou. Hilai a hi acting kibol a video kisem hilou pi chu. Na kibol hi 30 years ta chu kum 30 ta chu. Ajou hi le pan phai la hon sei. Phai la nga mei ho, pandit ho, Pathen ka housah ho ta, hei room a khong hang ho che ho. A in ho, a mandir ho chu, amahon ana suhsetpi uva, cha chu aman amun chu asumang, in ho chu asumangpi uva, ta ho kudang a sa uva, ho in a kisa uva. Pathen lungsetna imacha akihi lou vang a chu, hilai Manipur a pat a Delhi gamla baptize bol a hung chen mu ko uva. Pathen ka housah mei ho. Tuna amaho khu phai sunga mu uva. Ahilou langa vang CID a pang lou pi chu Pathen phatna amu uva, taona man uva, amaho khu eiho langa pang u. Hia chu China pa hung nia, Covid ka lha ram ta. Ka dau chu, Meitei Pathen ho tam jeh, i sopi jeh, ka nop lou pi. Tui kang a nen bua numei, numei thong in ka tha ram ati chu la. Lai fam be ta, be ho na mu ti chu. That hin ka ti chu, ka lung a be chu. Among chi sopiu chu la ja he non sei bang a chu. Nikho khat ti le huhhingna ngaicha mo hi, hung kipe uva, hung kap uva. Tunai YouTube hoiya mo group sunga toh lut uva, aga na ve u ta chu. Tuma diuva ko group a hol mo va, jong chu kang le dunga Pathen a hol uva, Pathen chu mo khat ke ho chu na mo chu. Bom boya boi bo chu. Ho dia nei te lou. Pandit pa toh le ma cha he ta lou. A Pathen chu kihem tup jeh chu hol mo. Tunia chu hoilai ka ham khat chu dem ding got dai lang. Kum 100 Pathen kan hou tai. Pathen in Satan ho ka kiang ta noiya chutpha dinga koi hi. Ka taona het ti ta mo. Ni khat ni dunga adam lou ho nan lap ho chu. Ipi dinga langa hung kidom lut ham ti le. Satan na kiang ta noiya na chutpha proof na dinga kan dom lut ham. Amen. Ai jong tin sung langa tu na man hon he langa dom de ta lu hang ki. Iyang kiti mong mong. Abang le, akiham le, ahan se ti van dem. Akinui le, anui se ti kila ma. Serious le vai ho lim le Pathen na tong kai kila, o ata e ti kila. Hin jong na di mong mong lo. Satan ho chu i kiang ta noi va chu pha sa ahi chu. Tu chunga chu hung kidom dan a lungthim a na tao a thilha doi i mat ho jeh a chu na tahsan kibe ka tahsan. Satan kicha ja man khat le kicha ta lou ding ka tahsan. Phung ji ji tau jingkah kile khat pi ti ni jingkah ma ka lama lama kiman na chu. Gulpi jong chu na mu chu le na. Sumkong bazar a pa la ka vei lut de ta. Kipa chu se a hung tao chu. Thatche le kau ya nao bap sa the lo ne lo le le chu. Ta gai ta chu Pathen loupina cha. Nao ka bap ta ni ta bap sa the lo ta ne lo pi pai pai na. Nupa kitu tao chu su khan te te ding doi. Ai kau e cho chu. Eiho ni thanei ne le samjang ding tha kinei a kinodoh a kisumang um lou ahi. I nei u Nazareth Jesu hi sudam thei Pathen jong. Aum umsah thei, aumsa sumang thei, thil kidang bol thei. Tuna athuchang vannoi a lekha ijat um a, itihas a law ijat, lekha ijat um banga, Bible tabang um nailou ahi. Hallelujah! Ahet thil jong lou piu chu. Mahatma Gandhi te hon jong Bible a chepi uva Hindustan a vai ho. Jesu Christa athi athoudoh e ti hilai a aseilet na lam uva, aseilet hon a convince a, athoudoh e ti bou tahsan lou jeh a adang sese tahsan. Mihing ithi diu nikho khat le ithou kit diu ti bou tahsan lou diu. Aman naya jivan ti chu, dubara, ipi ham, hung peng kit ding, dubara janam dega ti chu na. Hiche mihing mama chu phat le sana lui le nga hung kitou ding, mi pha hung kipeng, mi phatlou le, uicha kelcha hung kipeng le, ti uva kichau hi a. Eiho chu thiu le, direct tonsot gam a. Pathen gam a thou kit le, thutah le hung ding chu. Ahi chu tuna eiho ni het uva, vannoi a napu ho le, leiset a napu ho le, leiset a miching pen ho chu ahet deh lou ti chu. Hiche ho ni kihet lou chu. Hia chu hiche thu chu, hiche Bible thu chu, tuna asang thei lou le, nalhoh le, nalunggel le, nangaitona le, kisan le, nangol ding a. Akijih lut lou atamjo Pakai na atong thei ti ihet na. Ipi mong mong kadou ham tia kahol le, kahetdoh phat na kaminghang talou. Abol thei lou, aphah jou lou phat vang eng si val adem u ya. Theology khat Bible sim khat chun Satan aum in, Pathen jong aum in, Satan in na atong thei, mi athat thei ti chu het teitei ni chu Bible sim khat. Ahile Jesu lhacha khat chu Jesun thilha nodoh in, apao mo, apao chan, adamlou, adamse, ti asimdoh teitei ni chu. Tuna vantil lampui ati uva. Hiva chun Pathen in, ipi ti dan a thilha ho ahen ham hithei ponte. Thilha mong mong chu Pathen toh kidou ahin, Pathen masang mong mong ahung lou te ti chu. Iti thei ta dong. La sim u khu la. Satan le seijui ho jong kichol lou, evangelist pastor ho ta la kisim hi dam kati chu. Ala sim ho cha cha jong jam kati chu. Bana sim ho kati chu. O evangelist pastor na kial ho. Satan le seijui ho jong kichol lou ati chu na, na lo he ta sim chu. Ahile chu chu kidin tepi ngam lou a, Satan le Lucifer le seijui ho chu inodoh ngam lou a, asuboi ho te ikhen ngam lou a, ichutpha ngam lou le chun, hoiche Pathen chu iho bang kati chu. Itahsan ho akhan lou jeh a tuna iboi ta. Tahsan khan sang te kati chu. Hoi kai to, Bible lungchim chang khat sim to, houbung la thu isah le, ti sesa chu kingap den thei lou. Hichu, ati akhang ibonchauvin. Pathen vahchoi la sao tin ahilou le, sochatna kong chi le, ti ho khat emotional, sochatna kong chung tahbeh le, no ati kong banga chu le, tai in kuti ji cha ge kikap chu. Sochatna kong ti chu na. Sochatna kong chu chi le kong dang umlou le ti le. Naji nacha ho chu sohcha ding a, pengthah ding a, ta ho ka ding. Van gam hi thumsa i lungthim a kitol mang jou kia, i hon sung hi kijao lou dam ta ka pa hu lou. Kiam ka chi man lou, i pu ka nupi khat hi. Chuti ka. Kei chu ka thusei chun wala thim a nute kiam pengthah a kap ham. Mo, jingkah class na la hana. O, Pathen ngailutna kahin hetdoh a. Pathen in achapa chang khat eipeh uva. Kei jong chapa chang khat sese kanei kanao. O, a u te vel a leina uva khilutna. Thi a. Ahi chu chu kachapa chu kageldoh a, Pathen in achapa ahin sol chu kageldoh le. Pathen lainat ding toh kei lainat ding chu kasuhbeh le. Kalhase behseh a. Mi anao vel a thi a chu nuisat ding hithei lou na. Pathen jong chapa ahi ding chu kagel le kalainat. Kei jong boi pupul kalou hi kalainat. A Pathen chu kimun a kikoi hon a kitap khom a kati. Hichu chu lunggel chan chu chu na. Pathen in achapa ahin sol le ti chu ama chun Pathen in chapa khat ahina a it mong mong ama chapa tabang a chapa a. Eiho ahin sol a hung thi phat na chu a Pathen lainat ding chu agel a kap chu. Kei dinga thi ahi, kei huhdoh dinga hung ahi, alaltouna le loupina dalha a, lei mihing a naosen a hung a, ihung huhdoh e ti chu he nang le vo. Anat di dan a, na kipa di dan a. Pathen hung a na ama jong chapa thi, kei jong kachapa thi. Kikoi hon a kikap khom. Itahsan, atahsan chu, a Pathen toh kibang kana kigel chu ama chu. Na. Pathen jong chapa khat anei, ama jong chapa khat anei. Ana na chu kibang ta na lunghel na jong kibang ta na pha ke. Ai ti chu chu ta, dem dem hong ka chu ho ai ti chu. Ai lai a chu Bible chang pang lou a, ai lo ni ho chu lai a hi, Kopru pa lim chu sema i ho hi so chu. I ho in Kopru pa Pathen in i kiang to noi vang chu phai, i chu pha va jui sa chu. Hallelujah. Hichu Satan na to ho, Satan in ho suchim dinga, Pakai na lhacha thao i nung chu. Amen. Satan gal sat dinga Pakai ni ho, ei sol lu bong chu ne. Ila chang gal sat. Hou thu be thu sei a i sol lou pi chu. Evangelist ho min ei muda nau. Hou khat ka pa ma ka chi pu tin tun lou jeh a ei muda. KBC hon KBC thu bou sei, KCC hon KCC bou, EC hon EC a bou deu. Kei hon chu ka gel lou pi ka mai mam lou pi chu. Evangelist ka hi. Pathen housa ding a hou lou khat chu. Ana dam lou khat chu dam ngai. Satan in he khat chu Satan ka bou khat ding chu. Evangelist Pathen na to. Amen. Dia ka houna tong ani thei nom lou. Houbung khat chu houbung khat nai puilut mana chu lhagao mang mana kigel uva. An puilut pinpin chu promotion apeu chu la. Pastor ahi a, an sung mi ho khuthum tabang an puilut le Reverend kai in. Achi bol nom le Reverend chung lou bia kikai ta. Double Reverend ding ta. Ata tong i kichat nau, Pathen aw i ja thei talou. Nampi dinga na hit i sum nau chu, houbung na bian na lam va na bui. Houbung kia khan ta na ti la, KBC chu lungin nente, ECA nente, KCC nente na ti va boi nei u chu. Hijeh chun salam dam langa u le nau he ding ho jong. Chi va ai ta counseling bol kha lou hon. Meeting anei uva, cha don khom uva, hilai bui pang lou diu ahi, houbung khat a phut go ve, i houbung u keh dei tai, i mission u boi dei tai, tia kihou khom uva, atil a kihou thei lou ho chu, GMFDI a, Pathen lhagao thuphon cha kihou thei uve. Pakai in hiche kihou theina pa kadei lou pi chu. Christa jal a tah tah a kihou theina dei a, Pakai dou dan a kihou theina chu dei lou pi chu. Pathen in ahesoh kei chu, keiho mission phut go kai lou piu chu. Pathen in hinkho eipeh, damna eipeh ho. Ka oi dinga na katoh lai a, ka service lai kan dalha a, ka jat ka nam ka ngailut jeh a, min gamdang a General Sponsor a kihou lai kei hilai a kahung. ABC a jeng khom te sese kahet vang a, ka chena jouse a ham le pao hi kanai dan chu. Pathen lungset. Mizoram a kache le Mizo pao a kasei. Punjab kache le Punjabi, Gujarat kache le Gujarati pao, Delhi kache le Kol pao. Mun dang dang kache le Sap pao jat dang kaja Pathen eipeh chu pao. ABC jeng khom te bou kahet vang. Hinna thei chu, ibol to jat le ta jong nikhat sunga Bolero jong kanei thei, building jong kanei thei chu. Amen. Awi ngam ding jeh a hung kibol lou hi bou. Hijeh chun tunia, idei pen chu ipi ham itile, lhagao tampi Delhi, Bombay, Kolkata, Gujarat, Punjab ma, Himachal a kamat vang a chu, Pakai in kei chu Kuki chanu a eisem chu, hilanga ka insung mite chu kei dinga first priority kapeh. Hijeh chun Himachal a, Arunachal a, Tezu Mishmi ho lah a kache chunga chu, in mun jong gam jong acre 4 eipeh uva. In eisahpi uva, hiche lai muna chu natong dinga eikoi, Tezu a Mister Lapa le Miss Lanu, amani jin kouva kache chu, 2013 a chu kapha. Hapta ni kahung. Anu, anu kahung chu ipi uva, eimi le, le, ni adon lou diu. Bamboo ti chu, gutui thu ho, thil ni ho, ni ho tabang ho. Keiho imacha na lungkham sah poi, acre 4 gam hi nadei dan tah in nakisah hon, nakisem a nachen ding. Kei Pathen, kanam mite dinga, mitchol vaiho vetup dinga einsol in, kata kan dalha. Praise the Lord. Iholna dimset, iholna dimset. Dimset, nei le gou dimset. ABC kihe hijongle, leiset thil ho Pakai a, ahol jing hi ana tam a tam bou. Kihol mo pha le kimu lou. Leimakhong GOC pa, 2013-14 a, Rayburn College a Vacation Children Development kabol. Chapang Hindu chapang 600 val kasuto. Hiche chun GOC pa hungin ipi asei. Ipi natoh nom a, ipi nabol nom a, ipi a kapanpi dem ati chu. Kathusei khat nangai dinga le, kasei ding kati lou le, kasei lou ding ati. Ipi ham ta. Jesu Christa na huhhingpa na lengpa ti na hetna na tahsan ding le sa. Hiche thu chu kihou masa te na jo le ken ka dei sei nange ka ti. Lai Major Pankaj, kum masa langa hung tou pa chu. Leimakhong camp ka bolna hung pengthah, Pathen na tahsan a chu lai post te hung a chu lai hung jong hung pha. Pathen pha. Leimakhong chunga foreign nupi khat hung valut nia tia chu kham camp ka bolna hung a. Ama chu ka man uva counseling ka bol le Pathen na tahsan lou. Pathen ka thangvah na. Ipi na nei ama tu cha mo hin na. I sei sei chu um thei chu la in jong i sah pi thei u. Gari jong i pi thei. Na, ipi nei nei i pi thei chu. Ahivanga, eiho, ei chi hol dinga chu hung kihi lou. Eiho ni dei u chu, mihing khat in, Pathen a tahsan a, Pathen helou khat, tahsan lou khat, sum le pai chu kine nom lou. Jesu Christa hinna nei teng le vang, ka neh thei chu kei a. Tuna ka hua ka neh hile kipah ta. Nei pi pi nan pu pu kipah ta ka kila. Ahelou khat na ka neh chu Pakai in ka chung thu atan di chu. Ka thu seipi lou ipi na an kong na so khom pi. Hama di di ja chu kigi cha ki kibi. Ata ka gari nei nei, in nom nei nei. Thapha sponsor ho ho chu, ho tha cha a lin le bol thei a gel chu. Pathen vet dan hilou pi chu. Ka het nau chu mi ke wan chu. Ka het nau chu ka bol lou. Pakai masanga audit kito te ja ka bol. Tuna hicha chu ka gam ka nam ka jat ka ngailut ja chu ka dei thil tampi ka chan a tuna. Hilai hi, Dainoi na ka tou uva. Mitchol ba ka chu, in nong tou na thil uva kam vang a. Asung khu ong lou hi chu, oh, hallelujah. Buk na bol lou, lou ong lou hi. Nuisi hi ve Dainoi lou. Full that na hi. Douna ho na san ho, alhung masa, apot tah a alhung nukha imu thei lou. Five star hotel a sang sang man ho toh, kei touna ho kei a man tam jo. Pathen ka thangvah. Ya ka tuna toh jouse boi a chu boi ding ka pouvin, Pakai hi kou nau chu ipi ham tile. Jat le nam ka ngailu nati le, na nam khat na jat khat chu tonsot ka ma lhun lou ding a, hichu na po na thei lou la ngailu lou nei. Gal hitia na thal kisuto in chu gal kap ding koimacha kija da lou. Ahilou lou sim lou ti chu na. Meithal chu, 30 kipun kating, bom 1000 kipun kating, ka kap man lou le pia pang do. Pakai nei panpi ding le ka pu vanga kap lou hi la long gal ka jo thei chu na. Hichu power chu ma ding chu na Christian ni. Volunteer ho, an ti lu ta chu. Kipan uvin lang. Hilai muna Pathen thuphon khu suboi uvin. Ajeh chu, tu gal lai tah taona man lou ding ahi. Tah ahi, volunteer chu kham wai ati na ti lu ta chu ta ahi. Hiti la nang chu kham nang chang 1000 ve pui lu nang kiman ko nang kau su kibol la. Praise the Lord. Kin kham ve sa chu. In ha lai in hal ha de ti wa tai news kipe tu wa thiang chu. Jan chu jon jon la nu te ho ho chun. Akihou uvin. Zia media mun pho hal ha ding ati mo na cha pho se. O, Pathen hung hal na van kilo te kimuto khan kati. Hal na van na yo mun na mun kha be ki so na jan ni be ki mu le kiti. Kho ka sa nai sai. Hichan geiya chu lunggel pu le Christian kiumna lai chu, Pakai hoi lai chu ka lunglhai dam. Atahsan khat le ni ja i khungai oi bou ve. Aga ka ti kidon lou va, meichang cho ti kidon lou va. Chin kholam koma ipi po ham, abana bana kan hil de chu chu mo bunga Bible College jong pa KBC pastor pa chu. Abon ma kan hil ding ahi, taona ipi la man man ham gal lai ta. Gal lai a tao lou le ti khat um kini. Koi a kisung ni tao an Kuki te, Zomi te chu. Pakai a kisung ti hi lou vang. Pakai a man na lai pen, vai ta Pathen ni phin ham na. Nasatah a ram wa buna ka ko la ti jam na chon se a thali ging chat na. Pathen a nung a hai lou le lam ko ko piong lung mon di lou. Phin phin wa i yo yo le. Khat ve ni hin lou chi khat ka ti. I jam kha i lai wa le i ti sa. Refuse lo lungset thei lou piong gal jam mo jong. A sei lou chu. Lai na ni nei thei lou chu na jam kha lou ja na nei lou chu. Kei ka neo a pat a ka hung jam jai ka lai na. Ya hi mo ding lou pu chu me, Pathen a lung a lhai lou le. Leisan lang song ding lang an. toh le, 1000 hung kiton lou, hoilang sun ding mo. Ana ho kihoi kiti kah le kigol kah a kichai lou. Mo ham ham thei lou, gal thip jong ati nai lou, gal kichai ding ti lou. Ei tahsan ho ka dinpi ding ahi lou. Ka min in gal dui kai ding ahi na. Kei min a bou inch khat na kichon lou ding. A tahsan lou ho umna chu ka suhmang thou thou ding. Amen. Na tao tao vai pi na ka po pi langa thal ging ki. Ipi langa Moreh langa thal ging hoi lang na tao ham. A tao jong na dem u, a tao lou jong na dem u. Tai ka gel tho, dam mo mo hoi a list kila don a mo jong. Ngam ta hung kiphon a kibe tha tao te ka ti. A dem sese ta ka duty post u te. A dem lou sese ti ding kiphao ding pu ding be tha tao te. Hin pu bang kile le bon ni thi kile te. Eiho inun tai nei mun a dem sese duty a po. Ahung lut le ho chun ju jang ke kit. Hichu, hiche i het khan chu i hon phut le lungthim mo kibah lou ji. Ka sot thei lou tam ji lou. I to ki sot thei le ki ching ta le ta. Adam le. Tuna Pathen in ipi atoh nom a, tu chan a chan gei in pui a melchihna ma, ati in chiang um lou hilai a, bol thu tu chan gei eipuina pau hi, ipi tile chu tha mi tete a, sum mi tete dinga pan ilou ham, lungkhel phat ni talou ham kati chu. Lungkhel phat ta chu. Lha khat, lha ni, lha thum, lha li, lha nga chan na na dem a jong chu, ahilou le phu ta ve ta, kichai ta ve ta. Pastor Reverend mo num ta, Pathen na cha khat na tao a, hilai mun man na dinga na tao tete hin ka tahsan chu. Pakai ahilou le sumang ta, hichu ko Satan ko puru e sumang ta ta, na tao di chu, na tao na chu Pathen na sa na le mang di ta chu me. Aman ta lou ngai le kikhul in na kati chu. Na tao tete hin ka tahsan chu. Eiho hi nampi dinga tao la, hilai man na dinga tao lou man chu. Evangelist kiloi khom uva. Hiche va chu tu chunga Shillong a i ga dem pau. Evangelist D Mangboi ati pau chu chairman hi chu evangelist ho kiloi khom na. Tu chunga Shillong a ga dem le Shillong a chu Manipur lang sesa na thi thei ni sam Shillong a na thi thei an ti pi va. Jong ho van ho van sual chu. Amo le chu kiloi khom uva. Ale evangelist dang ho dang hin tuni ding kamen ama ding kitao ding ta a kiphot khom u le. A ding doh sun sun chu lai dan phat va evangelist khat a chung thei doh. Lhagao mang ding le gam a dinga tao dinga kiloi khom hi vang kati le. Hilai a Pathen lhachanu dem ding kile kin ka dem ngam poi a ta ma hung jam doh. Pathen. Dem thei in ka mu poi. Ana toh khu. A ministry sese hung jou pong kate. Mitchol bai sese hung jan jou pong kate. Plus adamlou ataopi ho sese hung jou pong kate. Nikhat na mihing khat 100 vei va tao kiti chu ka jo lou de. Hiche na chung chon a Pathen thuphon khu abana kial a, avet kona na, aji dona, abuipi kina han lum ha ko vai nin. Hiche vang ka dem ding le. Dem jou pong kate ta hung jam doh. Ai tabang a chu kiloi khom ni nei gam ta ni Pakai douna dinga na. Nei dou ve ti chu. Chan kichai a Pathen chu ka tha le to ta dou hilou pi chu me. Pathen taitom, lhagao taitom, lhagao pap lou chu ngaidam nang chang lou di. Tuna bol thu hi a di lou le hung uvin Pathen lhacha hon. I hung sudih uvin kati chu. Pathen lhacha la neo pen, ABC helou pen. Mi mel a jong, aneo pen in, chian a jong, avaicha pen. Nangho alen a lal abol thei, lekha thim degree title sang ho chu hung uvin lang. Hung phatin lang Bible chang api ho jong hi, Pakai ji ahipoi nati lang, sumang uvin lang. Thukipu jong hi Pakai a kon ahipoi nati lang, hung sumang uvin, hung uvin lang kati chu la. Akichi le Satan ho kit ta ding ati e. Ahile kei chu Satan ho kahi ta, Satan ho mong mong a ta nei se le, ken jong kabol ding chu la. FIR ka jih ding chu la. Ka Satan ho na ho chama phuru, i hung pe ding chu. Nam ngailu nahi uva, Pathen natong, Pathen lhacha. Jat na nam ngailu, Pathen ngailu nahi le, na gamsung, na insunga, na veng sunga, dihlou chu na sudih ngai. I sudih ta, a kisiam lou, pi la opan tha, ni la opan tha. I hung pati uvin, hung uvin. Ken jong ka kou kou jing hi la. Hung hi vin a kei bou kabol thei tai, kei bou kahi tai kati lou pa chu kei kakiphat lam kajacha. O Pakai, kei in mun pen tai, kata china lhun sa. Tuna jong kakana hiche chu hi chu. Hepa amun hi chun in lang. Na lhachapa jong o. Pastor nin tata, mi hausa tata ahilou le, nampi lamkai ho in kiphong tan Pakai ta katao tao jin. Kei jong nangho tabang bang kasei sei jing le, mihing kahi chu kei. Pathen a kou lah chu kei jong kajao. Kakilisa kahoi thon kahet be chom jong lou pi, ihet man jong kibang chu. Gao phonga, vision phonga, nampi suboi lou le, Pathen thu chu ahilou a, kisim doh lou. Bible chang nga, chang a ihoupi uva thu ahung sei a, kaumpi ding ahi ve, hiche hung le ti, hapta masa langa, mun thum a boi nom le ti chu la, na ni la ahung phon a, um pai pai ta chu la. Mo nom tata, pastor ahung ho khat ni pi se. Ni hijat kiche ta nu, ni khat nia kiphon a mun thum hung boi le ta, hung boi ta, kati sa ta ve, kan tahsan hu ni ati. Kan tahsan hu ni ati nalai chu na. Tata pang lou kan tahsan hu ni. Ni khat na mun thum boi le ti kakijih ban. Ajo ha ma ta am ta kamel chi ke le. As tuna hung boi chu katahsan hu ni ati. Ai ti pi chu hi nalai chu tahsan jou lou hi chu. Kum tai tahsan jou lou chu. Ta jong asei hung boi hung tho tho ding. David jal a ana na a, achiman lou na la kahoidam na hi din na. Kalung a oi lou a le kasuhmang ding ahi kati nalai. Suhmang a nam diu, suh a nam diu ati chu. David jal a ti kin nampi pa i pau e. I nam lamkai pa kasei hi te kati chu na. David jal a mo kati chu na. David jal a. David jal a jong le ama jal a kati chu. Chinkholam jal lou ding, Baba jal, Thangminsen jal lou ding. Tuna kinep sa ta, nam pumpi a dinga, ama changse mi thi lou a, mi thi pi pa chu Pakai na mu chu la. Amen. David jong amu chu la, mi chu jal a tao a, tao a, David taona Pathen a japi chu la. Amen. Tua jong lungmong tah umna nei nai pon. Adam asang chan le, Pathen lhagao taito masang chan ahi poi. Moreh jong ahi thei nai poi ti chu. Kachu lamkai hung ho chun, kanga doh tho tho diu, kam tho tho diu. Pakai la sei vailhahna kam diu, hichu Pathen kathang. Kachu Pathen vailhahna le houpina nga sung vai, ajam tai. Amaho jong chin, taona mun a chi ta le tai langa khu thilse bol ding, ahung kiform ding set kit ve. Ahung kah vai meithal suging gangchal ding, subai gangchal ding, gal lai kikap to gangchal ding ta, nga lou a maran na na tiap na gun hung kit nalai ding chu. Ahile nga taona manga lamkai ho, ajam an sei kit ding chu le ve leu. Pakai o, Pakai kou nei ja, Pakai o ngai a, hung ngai ve na jam ai pouve. Jong chu hetpi ngai ja na news an pi pan ta. Volunteer lamkai pa, KSO lamkai pa, Kuki Inpi pa, KWU, Chetibang nute lamkai nu ajam tauve, Chinkholam koma tua news an bol kit ta. Pathen koma hung ve lou hin, Pathen alung alhai ahile, amaho chengse jal a Moreh khopi kihung to ahi. Lamka lama mipi ten ni thum Moreh ding a tao, Moreh te ho dingin atao kha nem. Niaopi ho lou ni mi ko pi ke khat in that kiti la chiang som bu som nga in that diu bou. Asum du du to. Ihon ni thum a mo ding a ikao. Ka mo ho dingin atao na dem kati. Tao hi ve to. Hichong chu Pathen koma kipa thu sei ding ta chu lai, lamkai khat pa, Daniel Ngau pa. Kama tao chu Pathen athangvah. Kahung a mipi ijat in Moreh dinga taona mang chu tai chu ti ka jia. Hiche chu ngai chu la het thei ngai chu. Lamka khopi nam mite ijat Moreh te dinga tao thei chu. Hibang ei ngailu sopi ijat kinei chu. O kahung masang chun kahepoi ti chu la. Kahung lhun a natao kangai chun. Vo Pakai nang mong mong a tai sunga. Hung la hung do thei ti la kama hita chu. Praise the Lord. Hallelujah. Hita ja chu la. Het thei ngai chu le na. Tua ding tham ding neilou kihilou pi a. Jal a nang ngailutna jal a tao khom u bou chu ni sia. I ngai sum sum deilou hilou pi va. Na tua ding u lou lou hilou pi va. I an hon di tui tha di sum hua di ni he di. I lou kon di dukan nga di dim sia ni chu. Ahivang chu ho jouse ti dalha la thuna. Nampi ngailutna i tao Pakai na thon in vang koi pon te. Amen. Thumpi uvin tin ka ta. Kei nua, Pu Hethong Samuel in, nikhat ni ahung pot kan nui jeh kei. La nam, gal he, gal he, hi kithopi thei thei, hung hung chu, ho thei le ban ho ho te. Ni panpi di ko ko le, thingphu le, songphu le, thilai le, kophu le, ho te, ho te, keima ka ki ready. Mi nam lam ka ho ko la. Ipi mi na dam dam bi na sei sei wa. Ho thei thei chu bal ho ho. Ama ho taona lamkai ki ban sa le. Ko pru pa su lo mai mai thei. Ni lamkai hung kisol ta lo. Taona pan u to. Na. Amu leng a po thei, ging thei a hol u to. Mi a gu chang gep gam ta chu. I nom nom a ham thei lou pi chu me. Pathen lhacha sese chu lungkhat a gal i sat mo ham kati chu na. Ka nao la lan na hong tauvin. Keiho jong na puna ka tauve. Mo la ka tauve, ka po pe ka tauve. Hallelujah. Ma pan ko ti le. Pakai na mu chu la amen ta chu. Ka ti sei nom lou ham. Keiho la ka po la na nang tau ngai lou. Ko pru ne chu. Mo le a ding hung tau hi tau, pani na ding hung tau hi tau, ipi seina ham mo. Ahi wala kitau tau lang mo hung tau hi pen ti chu. Changbung tin khat sunga hung chol thi ke ka ni ha le po man chu. Palin hung boi de he, Pakai koi san. He pu he pa tho kiging u bo, palin boi de ti he, ka ti. Chin khunam. Hoilai Bible na sim a nei na tao la mi na ko ham, ha? Ta pang chan sa ta bai ni sian. Kei ko me palin boi lou ve, ka gampi boi lou ve. Ena? Ko hong gin nia chin phone nam ta ka nga nga ni phone lo. Bang mo chu mun tina chu a. Koima cha sukha lou, ama in chunga chu khat chu a, pu ken. Thina na nei lou, pole gimna nei. Ka tapi kina mithi longa Pakai. Phattheiboh in na. Na o ja sen. A umpi nam si ka ho khopi mi hon phone an bol uva. Ka tao khom thong thong uva Pathen a sem u. Ahivanga. Agal a thip thip a thip mang jal kit tan. Jan ni nunga hung gin got na tin phone kit. Kipa ma tan lamkai hon an phone ji ko lunglhai ma chu. Pu Jacob ati pa ka mu kha pu. Ama to Pu Khupthang ati pa. Taona thum ji hanin. Pathen koma panpina thum hanin. Amani jal a apanpina ti ka mu jin Pathen ka thangvah. Amani a ka taopina ka mithi long a chu. Pu Khupthang toh Pu Jacob ma dinga, adang vang ka het pan chu, Jack ati pau toh an phone ji. Ama ka pastor hon hung tao in tang mo le, akiloi khom an siu ta chu pastor hon. Hilam thu khu tahsan lou ding, phone bol lou ding, lam ka kisai tao lou ding, ati na kihou khom ta ve ta, taona mo hon an sei u chu. Ani tao ding hai tao lou ding, i an si ding ta mo le mo chu. Tao lou, tao lou diu. Ami ko gam na ve ti chu la. Tao pi ko te si si ta ko gam diu. Tao di na. Tao lou di. Tao lou. Inu mi, inu khat le kiphin doh e ta, tao lou le ta, ti sa. Ani kan ngaichat phat le taopi le ti ta chu la. Inu ni thu ni ni la lou i taopi ma. Ti ta chu lai mun dam na thu se chu. Chin phu lam chu khat mi ben phu na. Ka nao ko pru na ho ta liam le in ti le ka lungdam a chu. Ni na mu lou a lai na tai na to hon ka ti na. Ka hou na point jin pen ti ni kihou ham ko ka hou di dan lou chu. Thil ho hou ding dan chu. Oi, anu ta ma het lou ham ka ti chu. Tuna chu ko pru ho lo siva thil ho na to na. Gal jo la kiam to chu pha ti na Pakai. A la cha ni o cha cha ei tun ji mi Pathen ka thangvah. Ei pha na ka ti pa na ka Jesu min ka kicha pon. Amen. Anu ya vantil vantil ho, anu ya thil ho. Amen. Ho Hou ding ahilou dan dan chu. Hiche chu mihem khat in ta direct a min kipan a, Koupuru le Chinkholam kihou tia asei jeng chu, asei ho chu asei lai ta, Pakai in aja teitei ve le. Pathen koma kipa chu khat beh nadonbut thei mo ham kati. Kei kadonbut le nama le le ve. Ka haosapu thusei le Pathen jong hi lungkim pen a kivoppi thei. Thangkhat ni kinolvopna pha chu, nopi a se ja kan sit ji. Ahivanga kan dan dan in kichai ding kit chu. Aumlou umsa thiam sa sum lou. Hallelujah. O, ahivang dinga i tao ni uva, kipat a thilsoh nahet uva. Chapang hon nam sepai hansan anei uva. Sepai camp a pan a, pan a, pan a, an chom a, lut to diu ta ko. Pathen ka thangvah da. Ka lam ma ka la chu ka hi chu ti lou, chapang hon. Hung lam uva Lentol kha nai ho la ha uva, lam ko la lam u chu. Pathen. Ka naote pon in phatthei pon in damna pen a, damsot na pen ta ka ta. Khula ho la lou na ji ta lou. Avel het diu ma jong khulang mi khat ajao ve. Amaho atah tah in ama tah ti jat dan atiu chu. Hitobang lom lom a na phat uva, na hat uva, na hansan diu. Kati na jao ve ti chu Kuki Zo te chu vet uva tiu ja. Praise the Lord. Nangte kum chu la. Nang a taona nei u chu la. Vantil ho nampiu chu la. Acha gamla a um ho. Hiche camp sunga chu sepai camp sunga Meitei jong jao ja gamla a um ho chu. Jam cheh uva, eimi lou kon ho chang na kit uva, anchang pua hung sol kit uva, gil kit ta chu. Eimi man anchang pua teni chu jui kit u. Kan ho si man. Hita ka hinna thei ding uva mi ama ta ma chu pai le. I taonau tu chung ni thum i taonau chu a tho nei poi. Ahung ho lamkai pa chu sei le ka ti la ma kiphalam thim. Pathen natoh kidan dan dan chu, kihou mat, kijamat jing. Hello? Akidan dan dan chu. Iti, iti, ti chu hung va, iti, ti chu an chom, iti, ti hung lut lou, akidan dan na. Pathen apui lou le chan chan bol doh lou. Moreh khopi, Moreh gam a dinga i taonau, i nam sepai khat khat Pathen ampi ti i mu chu. Tuna na lunggil a thangvahna na pi. Ka thangvah e ti chu. Naote ho ding ka mu chu, ka mitlhi ding chu. Lam uva. O, ju adon lou piu chu me, Pathen avahchoi u chu. Hallelujah. Min sei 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 dam dam u jong le, ka sei chu le, mi pha i ve ka ti chu. Mi pha te ka ti. Numei ho gilou vanga, Kuki Zo te pasal ho hi pha u chu. Anumei ho in asat jat ji uva, gilou a kilan. Pasal ho pha soh kei. Tuni chana ka neo a pat a, gal neite le nam sepai neite hi uva. Thingnoi mi chu group ho chu ni chulai ma chu nungah khat a rape le suse teu ka ja kha. Nunau chapang ho iyang bol na kiu kiu na sun ha na ipi pi tham na teu ka ja kha. Hoi lai ma ka hel na ka neo lai ga na nam lai le chu sapa na neo chu la. Numei chapang chunga hot lha lou ding, numei chapang gat la lou ding, ti uva sapa na kana neo chu la. Hitabang nam mite chu hin chu ne. Numei na se cha te a kol gam la gang do han tung ka lam nau chu na ka tang o, Pathen na thangvah u chu ne. Ni lam pul pa vai ho lam a ko lam u chu. Pathen vahchoi dia lou, thangvah dia lou chu la. Tuna ka poi ho ta ngai poi, Pakai lhacha kai ti ho chu. Pathen lhacha nei a, mipi lhacha nei a, hoi ta tan kigel ta ding ta ka ti. Pathen lhacha nei a, hou lhacha nei a, kigel te, te na, nam na mana tuna lai fang na mu te, te, te na. TV a wan wa bo na ya, a do si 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 ka ko ji. Kha ta ta ka lo ha ka ji. Kha ta san na wa kai lai fa bo na ve ko so i ko na ki bo. Pathen lhacha hi taute, hou lhacha hi tapoute. I nam pumpi uva van gam i lutna dingin pengthah ute. Galkap ho jong athi le van gam alut ngai. I nao ho jong i thi u le van gam alut ngai. Ka tao ho i thi u le van gam, hichu chu Pathen chu chu te he. Hichu i nam u Pakai na kona chu chu ahi bou ve. Bible ka kikal poi, van gam ka lhun tete na diuvin, kisempha uvin, kingailu uvin, kilungset uvin. ati. Hichu chu Bible le kikal ahipoi. Gopro ho thi lou a chu chung sei ponte. Amaho hi Pakai in ahen uva. Thil gilou abol got jeh uva ahenpi uva. Tahphai langa maipa hon hon mo tauve Pathen. Pathen in ahen tu chan le. Pathen in ahen tu chan le. Ijeh iti le Pathen in van thil gilou na khat a solpi kit na nang kihou kit na kati chu. Nang kihet mo kho ahile. Mi phalou kahi ve, mi gilou kahi ve. Nangho hi nahinkho kalah a keiho koma hung lou dinga kana poi ti chu la. Keihon kadei u chu gal la ho hinkho khu kadei ve. Athi u le keiho koma hung chat chat ahi. Hia keiho mi gel eiho Pathen eiho lungset banga chu amaho Pathen khu amaho hinkho khu hoi bit nei sa. Ahou jou louva, lai akat jou louva, alung ahei lou le tha chat chat u lou. Alung atoh lou le thao bou chu jana, YouTube chu vele mi khat gul a kiwa lam chu na na. Gul in abei dia kona thi ta chu na mu ba pa ho khat. Gulpi sa ho chu, angong a ga ve a so bol a lam le le le, avei dia thisa ko ro ta. Kisona nei ta gulpi chu Satan chu na. Ahinkho la sa kipa di dan dan chu. Achi di ma sa kipa ahi bou. Eiho Pathen tabang thei lou chu le. Amaho Pathen chu na tha thei u chu. Eiho tahsa le lhagao ani a that thei Pathen vang ahi a. Tuna eiho Pathen a ipi jeh lhagao bou la dang adei lou ahin. Hichun tunin, Bible chang jong sim nge, am so nge Pathen kamchang ani kihoulim u ahin. Nam mite igel kho te pen u tulai tah a din mo le na din jong hatao tao tin. Ahung ho jong Pakai in ahoupi a. Hoilang gam hile nam mite umna jouse, huhhinga abitna Pakai loupina imu uva, athi ho jong van gam ilhun na ding ti Pathen in adei kit ahi. Hiche a chu kingailu uvin kilungset uvin nang, kei khat kei bangin lung khat iuvin nangho kikhen thang hih uvin e. Tuna na kichat pen houbung chu koima cha suboi ponte. Tuna iumna chu houbung jong, hilai muna houbung thu kisei lou pi chu. Kana ium lou pi chu. Ibon uva tahsan chate ahi. Hallelujah. Ama kom chon dite ahi bou chu. Inu le vin houbung kim, inu le che thang houbung kim ta, ipi thu kiam chi pen ta. Avan gam ilhunna ding hilou pi chu chu. Kiloikhomna ni hi a, kicha hi kati chu. Hiche kiloikhomna ni na kicha ja chu lhagao tampi na sudang ka pai. Inu le hun chapang 300 400 a min tun counseling akibol in. Innoi langa counseling ho ding jong, chapang ho ding taopi kit. Hiche chate ho khamthei ni atam val ta le na. Alu le athu kai ko de lu jong mo ka ka vel le. Agucha loi, khamna thei jo loi, anne loi, ading siat uvin. Noi langa ho ding jong taopi utin, Moreh gamsunga inam sepai ho ding jong taopi utin, mipi ho ding jong taopi utin, nunao chapang ho ding lau hi taopi nan phone dan hi, tao nan kop utin. Frontline jouse a, muntina Kuki cha Zo chate umna jouse, Pathen in apanpi ta dingin ibonchan taotin, taochaina keiman hin nei tang kati maicham phan na to. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nei peu Bible thi, nei peu na ka thi, ka hin nau le ka dam nau hi. Tuni het thei lou ding tah, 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 tai tom tau. Nanga kona soh kingailu ding, kilungset ding, kipumkhat ding, kilungkhat a gam ka dal diu, ka thi jong nangma ka lhun diu, ka hing jong nangma a ka hi jong nadei hi. Tunin ho lhacha tampi Satan a kona hel ding na ngainom tapouvin, adei tapouve Pakai. Kitomo le kipumkhat le kilangkhat le, nang houbung kei houbung tia. Hita chu nangma douna khamthei ka jo uva, khamthei business ka bol uva, khamthei lei ka lho uva, khomso maicham tampi pi ka pe uva, hiche chom hon aneh uva, in chen lou chen a kisem diu chom hon adeipi le hin. Hiche kinepna chu kei aphat in tuni le hethem thei tapouvin. Nangin nei bol han bua, nangma kihou dinga nei diuvin. Hiche na o na hin na thu hi, na lhachate le hesah teitei ding kahung tao kit uve. Na pumpi nei umpi nau ka kipah uve. David jal a phatthei na boh bangin tunin, o na lhachapa mithi a kona, atu acha, o Pakai, ka nam pumpi uva nei hoipi na ti kamu jeh in nang kan thangvah uve. Loupina hung chang in lang. Tunin na lhachate na maicham na man sem uve Pakai. Gimnam tin nei sanpi uvin, ka kipah uve muntin gamtin a Kuki Zo chate umna muna, nangma nan vahchoi nan thangvah dimset lai in, keiho jong nang kan thangvah uve. Loupina na jangaina hung chang in lang, keiho dei bang lou na phat sasa in hung sa tan. Frontline jouse jong nangman vantil te na solpi ahin. Adei lou a tai tom pa jong na o jasah in lang. Khopi sung houbung sung ho jong nangman na o jasah in lang. Pakai na dei dan dan jo hen tin thangvah in. Pakai Jesu min in kahung tao uve. Amen. Viewers ho, tunia dingin hichan hin ngah kit taute, Pathen phasah le kimuto kit dingin damsel taute, umna seh uva ding. Bye taute.